listen. Listen up, boy. Stefán Atli.
Skåla. Skåla. Herre, jag spelar... Jag spelar mera i sko i ristan. Það eru svo, það eru fleiri frames í svona bíó, það sem er svona snú, vera að snúa myndinni. Þetta með gæmja sem. Það sem er gamla daga sem var svona kannski að snúa, svo gæja píanói. Hvað þið? Já, skilvíð. Þetta er þetta ekki hægt. En hvað átt að hel? Þetta voru þú? Allt verður mikið prumpur hérna, hver er að prumpa? Stefán. Fugl, árás! Okay, þú deyrir alltaf bara alls í hlut. Segðu fugl, hvað er næstu? Æ, ég hefði að dansa. Ó, var ekki að taka raun í. Já. Ekki bara að gera reaction video og segja eitthvað. Þannig við spilum bara Minecraft. Hvað, slökktur á þessu? Já. Af hverju? Það er þetta að lætur þetta að lagga. Strax komið fleiri þeim. Já, síðu það. Já, síðu það. Þetta var ekki svona áhóð, sko. Við varum að spila það áður. Eruð búin að tjekka hvort þið sett inn hann það? Hlynur var að gera það, sko. Það er eitthvað í tölvunni sem er að... Blóður Tómasson sagði lag, lag, lag. Hvernig væri nú að ítta að reddi yngi það? Er það þú, Stefán? Ég held sér þú. Nei, ég er ekki, sko. Hver er að, þú ert búin að vera að tala með eitthvað að skýta á því og eitthvað. Og ég kom á hlutina maður. Ég hins. Þegar strax kom aftur upp í 60 fps þegar að hérna... Já, 60 sem brókst að lítið, sko. Þegar að webcaminn fór. Slöndar á stíl. Nei, slökkt á fucking, Ég streamið það í gangi. Já, ég slökkti bara á webcaminu. Hvað er streamið? Já, það er það ekki að það í gangi. Ég held það voru. Ekki live. Ok, good, good. Glazer bók svona, drop a diss track. Þurfum að checka því. Það var eitthvað einhver dissaðið, spurðum við ekki. Hann koma. Hann koma heim. Hann koma heim. Hæði, þú byrja að tjekka hvað þú er mikið þrjum. 20. Það er ekki minn. Er eitthvað Glazerbox Ef svo er drullið ykkur. Það þarf að gera það sjálf. FPS, engin droppa það. Ég rífa þess FPS upp, sko. Loka hýrstu það upp, það. Hvernig rífa það hér? Gerðum alveg stríma á síma sem ég er minút. Það er Siltu sér að fara? Siltu sér ekki að fara? Vá, hvað mér er sama? Ég verið sjána með það. Ég ætla að vera svona allá tíma. Þetta er bara fokkin leiðileg orðna. Allir sem kommenta, ég ætla að vera fokkin leiðileg við ykkur, ok? Þannig að finna streamið hennar hverju. Hvað er fokkin kommenta hennar streamið? Nei, Glazerbox kommenta, ég vítjóðu mitt meira en fokkin það streamið ykkar. Hvað sagði? Glazerbox kommenta, ég vítjóðu mitt meira en fokkin það streamið ykkar. Hvað sagði þessi fáið því? Þetta er Glazerbox. Það er ríf haldið kæfti. Þú gekk vera leiðilegur.
Hvað kom þetta að Glissbox? Hann sagði, er vítjóð mitt mikilvæg en streamið ykkar? Ég veit ekki hvað þýðir. Af því að þú veist að horfa á vítjóð hans í stæði fyrir að spila fólk þar? Já. Hann er að deyja, hann er að deyja. Simo. Hann er að deyja. Ég er að drepa hann. Simo. Simo. Hann er að deyja. Þannig að Glissbox ætlum að... Þannig að þetta er alltaf listra ekki á þig, er það lægja? Ok, ég ætti. Lakkar þetta ekki hérna? Mm. Já. Ég er dog. Nú sjáum við þig. Já. Þannig að, jöf. Já. Ok. Hvað þýr það? Einnig. Tómas sagði Glissir, hætti að monta eða svona. Hvað er, maður fólk, maður fólk, hérna, er streamið búin hangaða? Já, ég er að fylgjast með þessu. Maður þarf að rosta fólk að? Já. Þú getur líka bara að tala við það. Kominu. Þú verður sagt að fólk heyri það. Ég veit ekki, ég sé ekki kommentir. Sérðu það uppi? Ég er ekki með gleraðu minni, það er ekki sjensa þessu. Herðu, kallt samt þeyju. Það hefur allir tíma nú. Já, maður. Ég er að tjóku. Margrét Blandon. Hættu. Þeir eru að tala eitthvað í streami. Ég er að tala í streami. Vá hvað þeir eru góðir. Hvað sést kommentinn? Þarna. Ekki að það var að herra það? Jú, skal laga hana fyrir því. Nei, ég skal laga þetta. Þannig að sjá þetta. Gleisir, gerðu eitthvað svaraði. Svara hverju? Já, okkur. Já, Gleisir, ertu til að distraka móti Stefáni eða? Jú, þú móti Stefáni. Ég sé þetta ekkert. En ok, fuck it. Gleisir, ertu til í það? Hérna kom að koma upp minn. Stefán, Stefán, viljum að hoppa? Já. Við tiltum þetta? Hérna, Stefán. Já, við erum tiltum. Gleisir, gerðu eitthvað svaraði. Þú sér samt frekar tónum þarna, ekki ég svo. Ok, ég á það að leta í tilkvöld. Ég er á leiðin niður í tilkvöld. Gunnar, hvar er að dropa það? Eða, hvar er ég og Stefán að dropa það? Það ætla ekki bara að fara í húsi. Gleisir, þú myndir drepa hann nefnir að gera stream. Þú ert að leiða öllum að spila með einhverjum nett þeir. Rónar Agnar, þú ert alveg... Glazerbox er alltaf að spila með einhverju þegar langar við að spila með einhverju. Nei, eftir hvað, Glazer, ég var hendur distrakt þeim hann að það væri fucking helva. Ég er í hinn húsinu, allur sem Stefán, ég er allur sem. Ok, maður hefur þetta ekki að sækja koma út fyrst. Ég kom með pistol og hérna, ég kom með pistol og var að koma sjokka núna. Hanna, ég tók rift. Ertu farið í burtu þá með? Ég er bara að fara því. Ég er endskipileg í búndinni. Ok, snill, takk hvernig við það. Ég er endskipileg. Let's go, get it done. Sjálf dánar, hvað byrðið það? Ég er að endskipileg í búndinni, mitt byrðið aðeins. Byrðið er að breyta settings aðeins. Mér er alveg sama hvað þið gera. Ok, ég skal ekki lesa upp hvað þið gera. Já, please ekki gera. Ég elska að það gunnar að horfa og skjáður og segja um að það er best að gera. Hvað er að gera? Ég er með mini! Hann er með mini! Stefnt er með mini, hvað það fucking gera? Gæði hann með mini, Ingi? Já, gefið mini, Ingi. Ingi, hvað er mini? Gefið stóra hvað? Hvað meinar þið? Stefán þegi. Steffi, gæði Steffi þessa grafningu? Nei, ekki fyrir sjens. Gæði Steffi fokkaði með grafningu? Maður séu, með tvö rockert, þá þegar rockert ekki. Steppi! Ætlum að gera eitthvað áskorunir. Hvað ætlum að gera? Hvað ætlum að gera? Hvað ætlum að gera? Gerðu þið eitthvað, Steppi? Já, ég ætla að hoppa á þessu dekki. Steppi, þú ert að geta að passa þér.
Þú mátt spila með okkur ef þú segir að Glacier sé ekki bestur. Sagði hann að Glacier er bestur og svo spurði hann hvort hann mætti spila með okkur. Hann sagði, má ég spila með okkur? Ég var að spila með Glacier í gær, má ég spila með okkur? Samt er Glacier bestur. Ja, stefnir. Þú mátt ekki spila með okkur ef þú segir að Glacier er bestur. Það gæði baki mér. Hann er uppi. Það er niðri. Ok, takk, takk. Ingi, hann er uppi held ég. Já, hann er niður, niður. Já, við erum koma. Stefán, hvað er niður? Við erum koma. Stefán, fara niður. Ég byrja, ég ætla að farma smá hérna. Hva? Nei, Stefán. Drepp hann saman. Ég ætla hendur sem niður. Já, vel hugsa, Stefán, vel hugsa. Er það döður, að? Takk, Arnar. Stefán! Hvar eru? Þeir eru þetta niður? Hann er á hæðinni sem við voru á hann. Já, komstu til mig. Ættu neðst? Fucking músinn hérna. Þú leiðir hann að deyja. Já, hvar ertu? Ég ekki meina þetta materials. Þetta ekki hægt. Eva, leiðir þú fólk eftir hérna á því? Já, maður. Takk fyrir þetta. Ég veist að bóð sér alltaf að gera það, við erum að gera það. Ég ekki meina þetta materials! Hvað gerir þetta? Gerir bara allt off og low. Þú ert líka með limmið því að með 60 sem þetta. Nei, ég gerði það. Það stætti ekki þetta. Það breytti ekki neinu. Hæra, þú ertu að finna líf party? Akkur. Nei, þú veist, hérna... Það sem við séum fullur af hvað ég er. Ég var svo fyrir of. Hvað er það myndið hann? Origo er svo gott, guð. Við erum líka með Origo. Kingi vingi dipsið bla bla hó. Hvað segi ég? Shit. Fortnite. Ég var breyta setting, svo. Já, væntalega. Hver er slökktur á? Þessu bara. Þetta gerir. Þú sendir alltaf mikið samt sko. Nei, það voru svona. Nú er það. Nei, þú ætlar að innvæta fólki? Já. Ég vil innvæta fólki, maður sjá. Invitations. Invitations. Alltaf aðra til þarna og innvæta party. Innvæta þessu, mér innvæta Hrón, Big Daddy, Darko, Darko, Jóns Mári, Druggs, Patrikur, Blóm, Tómasa. Ó, Rúnar Haf, blessur. Þetta er auglýsing. Hvað er mouse settings aftur? Af hverju Gunn er að spila og Stefán er þykja að spila? What, hvað meinar þið? Hver var að segja það? Hvað segir Rúnar? Ég er bara enn í kantinu, sko, í símanum. Ég var kveikið myndað alveg að sína fyrir það. Ég kom ekki með þessa bíla fyrir ykkur. Hvað er ekkert á myndaðanum stærði? Sælir. Stefán allir með hérna, Fortnite læsir með allar 50 dag. Þú kveiktir ekkert á myndaðanum? Nei, ég ætla ekki að kveikta myndaðanum. Af hverju ekki? Bara. Ok, Stefán er nakin, þess vegna ætla ekki að hafa myndaðanum gangi. Hann er nakin og hann er spjarrættur. Það er ekkert því við getum gert í. Ok, kveiktu núna. Hann getur ekki að kveikta núna. Ok, stráka. Shit, Stefán, farðu í nærbuxnar. Ég með skilabóð fyrir þetta. En þá getur maður svo nærraði í beinni. Kæra áhörundir. Hvernig að gerir take on mjög fyrir að króla? Stefán, farðu í buxi. Hvernig að gefa út nýja plötu. En ég með skilabóð. Leið þetta stream fær 50 áhóru samtíma á kveikjómyndalni og fyrir að fær 100 áhóru samtíma. Face, það verður face review. Akkur er með 20 frames, Stefi. Hann er að... Hvað er liðið landa svo? Viltu ekki? Hey Gunnar, viltu út taka við núna? Gunnar, viltu út taka við? Nei, ha? Gunnar, taktu við, taktu við. Gunnar er alltaf að spila núna. Nei, okay. Viltu ekki bara vera hérna og þú talar ekkert? Takk. Ég skal vera þessi guður, þú er þessi guður. Ok, ok. Ja. Ok, taktu við. Hvað er liðið landa? Það er Tilly. Ha? Það er Tilly. Já, já, já. Hæ, Andri. Stebbi þér. Ég er að horfa að þetta. Ingi.
Okkur stefnir eitthvað skrítið. Ykkur! Okkur tala stefnir sem skrítið. Stefnir, ertu með eitthvað í hálsinum? Já! Ég er með eitthvað í hálsinum. Stakar! Æjæjæj! Stefnir hann skar. Þetta er ekki hægt, sko. Þetta er ekki hægt! Dör það? Nei, bara... Þetta er svo fyl í, sko... Bortelinn eru ömmu. Hún góð. Fuck! Ég dör. Nei. Á, ég... Þetta er klara á Herðu þau, Ingi reit skvitaði. Eins gott við erum ekki með myndaði lát því að Ingi reit skvitaði. Hann er farinn úr herbygginu, kæra áhundur. Já, þú er að lýsa þessu svona. Því ætla er ég að lýsa þessu vel. Svona. Stefán Alli, hvað er að vera að skjóta úr Stefán Alli? Hann brefst við þeir. Hann brefst frólar hrattið með frelsku sekundið hann. Hver er það? Jöllu geng. Stefán og ég erfi leikum með að hoppa henni yfir. Hvað gerir hann? Arnar og Atli vilja spila. Hann heyrir í einhverjum. Herðu. Hann sagði mér það. Við erum í táknmálum. Við erum að detta í 50. Stefán, hvað ætlarðu að gera? Hvað er hann að gera, Stefán? Þetta gerði dabbi. Stefán er að missa sig. Þetta Stefán er að missa sig. Stefán draf manninn. Stefán, hann rannar, ég heyri það. Herðu, við erum að detta í 50 viewers, við erum að tekja myndað þeim. Við erum eitthvað í 50 viewers að tekja myndað þeim. Þið vilja ekki sjá, Stefán ætti bara spítala, Snorri ekki við skilstum með honum. Mamma T.S.M. Gamið, það voru að vinna í orðið. Hæg, Stefán, það er gæði hann það. Tvei, tvei, tvei. En eigum að leiða fólk við báðum svona. Revive hann, Stefán. Stefán, ekki verið svona dónarlegur. Skal hann revive hann? Hvernig klikkar? Búin að segja auðlýsingarna með að segja þetta bara. Hashtag app, hashtag auðlýsing. Stefán er hann fæir maður. Af hverju myndi að gerast allt í einu samt, ég skil það ekki. Ég var líka að pissa sig að slutta og það var engin yngjur sem hjálpum við að vissi til þess að hjálpum við bara að slutta. Ég hlusta það ekki. Halló Stefán. Nei! Stefán! Þú voru að bregðast upp! Anskotinn, Stefán. Gengur betur næst. Kom ég. Herri, það er alveg 50 live viewers. Mamma vinnur fyrir Oregon, má ég tjóna. Herri, Stefán, það er face review í 50. Patti, jú, að byrja. Byrja, hvað er í gangi hérna? Er þessi Patti, jú, íslenskur, ja? Er þetta að lagga in real life? Er þessi gæja streamsnappa? En það strýlst hérna? Patti og kommentaði öll um það. Hann er alltaf að drepa sig sko. Það er koddi, við erum að fara hérna. Að drepa sig sko. Hann er að, þetta er streamsnæfer. Drapa hann okkur. Þau eru glöða. Herri, ok, reynum að fá eins marga og við getum í leikinn. Hvað er klukkan? Hvað er klukkan? Segjum fólki bara ít og reddi. Ok, allir að fara í... Ok, allir sem vilja spila, reynum að ná allir saman í... Ok, við ætlum að fara í leik, squad. Ég verið cross-platform. Við erum að kikka Rúnari. Nei, alltaf. Jú, þá komast ekki PC gæði til okkar. Ertu viss? Já. Alltaf er TSM Gamigo. Sorry, Rúnar. Mata TSM Gamigo. Hvað? Ég veit ekki, ég fokka upp tölunum þegar ég hendi allir hennar. Ok, sérst, þegar klukkan er orðin, hvernig skipti ég á þennan skjá? Akkur sést þetta, jú það sést. Ok, þegar hún er akkurat átta, þá ætlum við að kjúa. Ítla reddi. Ef ekki að lenda á einhverju skrýtnum stað. Allir eru reddi, strax. Eis og Jóns. Já, reddi hann að svokin kika eða því. Stefán með henni. Stúr, er þið, 45 sekki í þetta. Þau eru mikið komin í 50, myndi hann fyrir ekki nóg. Nei, þetta. 40. Ok. Eru þið allir tilbúin að röða með? Hvað erum við að lenda? Allir að lenda bara í 30 sek, allir að kjúa. Eitthvað sem maður lendir aldrei. Bara... Grísi. Nei, sem engin lendir í. Hunter Tales. Hvað erum við að lenda? Plus Factory. Það er 20 sek í þetta. 20 sek. Ég er friends. Takk Margaret blandið. Já. Þeir verða að muna að fara í squats. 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 Allir í squats. Allir í squats. Hvað er klukkan? Hvað er klukkan?
5 5 4 3 2 1 Ítur reddi Reddi Ok, allir eru reddi Þetta er eftir á samt Já, en ég sagði því samt klukkan 8 akkurat Þannig að þau okay, vita okay, hvernig það er Ég heldur fatti ekki Nei, hey Hey, come on Hljóta fatti þetta Hvað er þetta langt eftir á? Svona fjóru mínútur Nei Akkur heyri ég ekki neitt Akkur þetta svona lengi Þú ertu heyrnartólingu í sambandi ef ég laga heyrnartólingu fyrir Samt Hvað var þetta? Akkur svona lengi lengi Ég laga heyrnartólingu fyrir Komið Herru Þetta eru lengi leik maður Það tími stöðu Þetta vil ég fá nafnið eitthvað sem siltus Nafnið er siltus er Donut eða þá Herru við erum að fara leik 15 sek eftir á cirka 15, ok Þannig að Við munum að næst En ef allir komin í Discordi þá heyrið ég okkur bara nákvæmlega saman tíma Já Það sniðið sko Íraði En við megum samt ekkert vera tíma sko, þú getur verið bannað þér Hversu, mega? Við megum ekkert vera tíma Nei, bara þú veist bara að spila með eskilni Herru, en við má líka á Discordi Ok, ég geti séð hérna rútan fyrir þessa Það með okkur, lendi þá Hvar er að lenda? Nei, það er 15 sek eftir á sko, við erum að segja núna Já, hérna Þarna, Junk Junction Nei, hliðin á Junk Junction Ok, hliðin á Junk Junction Settu, þannig Er ykkur inni, er ykkur inni Allir að hoppa þangað Allir einhver sé inni Ég veit það ekki En hvað erum við að gera? Erum við bara að drepa það? Við erum bara allir að hittast Við megum ekki tímar Nei Allir eru að læka stríði Ekki hoppa strax Jú Hoppum strax Já, við erum bara að spila Já, hoppum strax Núna Strýni Er einhver í sama leik og við það? Kom inn í, inn í hérna Tjekka bara hvort þess að fólk sé að koma Þú erum að kegja Discord Já, við erum að kegja Discord Láta það vera minni FPS Það er eiginlega FPS Bang bang, fyrir það Fyrir það Hvenær kveikja myndaðanli, þau eru 50 viewers 50 viewers, opnið þetta í símanum Þeir eru sem við vinnum þetta Herri, ég sé ekki marga Nei, það er greinlega engin sem komist í Engin og við erum að fara að lenda í Junk Junction fyrir ekkert Við vorum líka í sko, frekar lengi Reyndar, reyndar Má við tjóna, mamma við tjóna Herri, má við tjóna, mamma við tjóna Akkur ég sem hann, ólega Það kom engin Halló Kannski hefði þurfti að vera cross platform Við erum hann fyrir að 40 FPS, það er alveg ásættulegt 60 virkar og virkar Er þetta ekki fínt? En ég strýmið samt ekki betra Strýmið mjög það Getur glimt ég þess að það var þessu Stráka, hvað segir þið? Jóns Mári, heyrðu þú þig einhver? Nei Er þetta hvaða áskorum vil ég á kvöldu til að það? Við komum með tíl til núna Ja Nei, þessi svo sem bara ekkert kill Það er takk áskoðan Það er það sem búið báskoðan Sensitive músinni Þegar maður gerir þetta er alltaf lítið Ég lendi aldrei hérna Það er því hjálpum við hefur komið í hérna Það er því að fara eitthvað Ég fann í action Herri, ég hef aldrei farið inn að kasta Check on Það er því út poor AF 44, 6 í kamera Hvernig er að horfa á þetta? 6 í kamera? Það meikar sem ekki sens 6 í kamera Hvað, þetta er betur þarna heldur en? Já, þetta er bara gott þarna Það er farulega Það er ég að fara að eyða öllu þannig að leiðin upp Hans Það var svo smooth Kristi Mala Martins Það er storm Það er gus kastalið þetta maður Hvað er? Það er bara að vesa hans það að fara upp Það er sveldi hans mori Hvað völdur húsið þetta? Farðu inn í kastala Er þetta vinur sem er, já
Hann er í kasta. Nei, hann er í kuldinu fyrir fram. Af hverju ætti engin fyrst að vera? Vá, ég klifur að einhver upp fyrir ekki neitt. Drekka lísi og olíu saman, hvernig olíu? Það eru 49, hvað er í gangi? 50. Nei, það stendur 49, hvernig? Það er komið 50 og mér, þú þurfum að kveikja á. Hvernig kveikja á myndaðalni? Halló. Þú fer í vatna forrið, þannig þið 360. 360? Það er drull eitthvað niður. Þetta? Já. Hvað? Og svo fyrir live broadcast. Komið. Þú ferðu í... Ég er eftir að forrið okkast. Það er þetta fullskinn á. Hæli, hvað? Hann er að hlaupa bara sjálfkrafa. Hvað gerir ég? Hann hefðar! Hvað? Hvað gerir ég? Hvað gerir ég? Við erum að missa þetta. Steffi. Hvað það? Og svo breytir þessi í frontkamera. Akkur er þessu? Sem er... Hanna. Ok, hvað hann í þessi ykkur kamera? Þetta? Hanna. Ég er þetta 360 myndaðir. Og svo setur þú fúst. Við erum dauðir bara við þannig að þetta bara við dauðir. Já, hvað stórstu? Já, voru þið komin í þangað? Klassent. Það eru, við erum að reyna, það eru 50, við erum að, hvað er kameran? Valla það? Ég næði ekki. Hanna? Og fúlskinn? Svona. Svona? Svona? Já. Hvað svo? Og svo þarf ég bara að reyna inn í appið og kveika kameran. Hérna. Er það komið bara? Já. Svona lítið þú út. Það er hvað? Það er ekki komið sko. Hvað, þetta er alltaf að fara hennar nýtt? Slaka. Andskotinn. Ég er alveg að kýttur á því. Þegar nú getur þetta niður í 20 eftir. Hvernig er þetta in game? Þetta er sko... Ég held að þurfum að slökka. Aaaa! Æi. Hvernig er þetta? Hvernig er gæðin sem drafa á því? Ég er með 10! Og það er ekki einu svona fólk í kringum því. Það er ekki slökka bara að það. Jó. Bara lóka svo farið því. Þannig að þið... Hvað getum við sett? Hvað getum við sett? Ég við þessum við tölvið. Já. Yfir í... Ná. Það er hvað? Þetta er frósið. Get back! Ok, let's go boys! Nei, við mistum anskotum. Það er hægt að teika, það er hægt að teika, það er hægt að teika, það er hægt að teika. Ég veit Karl Karlsson að það laggar. Hæru, við höfum að dríja okkur, hvað dóðu þið? Ég er að tjóka. Ace Nushi, er þetta Íslendingur eða? Ace Nushi. Let's go boys. Ey, eskere boys. Akkur er hann að miðið eitthvað, er einhver hana? Einnig með spotted? Hæru, hann horf ekki dánu. Hæru, hana? Við gæðis að droppa okkur. Tjekka, þetta er alltaf leið af mér. Horfðu bara að skefa minn. Já, what the fuck, maður. Let's go, boy. Horfðu að skefa minn. Sérst ekki dýr. Þetta laggar eitt um mér, sko. Ég er hann ekki hér núni, já. Hvert fór? Hanna. Go, go, go. Ó, það drífur ekki lengi. Nei. Það er þetta skjáða mig bara til hans, hann er ekki að sé hann. Nei, ég er ekki nýtt á þarna, sko. Algjörlega, gær! Hefur voru að taka þetta, þú fokk er þessu. Já. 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 Herra, hann er þeir, þeir eru þrýr. Já. Þeir eru fjórir. Nei. Já. Skrutt, skrutt. Herra, þeir eru fá nafnið ykkur nú, Donutið. Hætt. Ég veit ekki alveg með 30 FPS ég að fara í fjóra. Þetta er til í þetta nudgy. Heyrir þú í honum að? Mér til í þetta. Maður, maður heyrir að ég segi þetta alvöru, alvöru vilja. Öskraði mig ekki. Vektu alla heima þér. Halló. Ey. Segðu, ég til í þetta. Ég til í þetta. Já, eins og nenn, við erum að byrja. Ég er til í þetta, ok? Alltaf þekki þig, gamli, come on, let's go, boy. Ég til í þetta. Oh, yes. Let's go! Skjóttu! Nazi! Ég er alveg ekki drast! Ég er alveg ekki drast! Atsi! Halló!
Hann sýtti döður! Takk að það takk að það Hann sýr að deyja! Hann sýr! Hann sýr! Let's go boys! Kom að grimmi neð, hann sýr! Já, allt í lagi, NEI! Skellur þetta grínast Atsi Hann heitir ekkert Atsi Það er bara Atsi alltaf tíma Ég myndi ekki nafni Skutin Hefur við fyrir live á Instagram, þá getur þessi Ég var bara hún stressaður sko Ég vil segja að Atsi náðu fá annað leik Já, hann fær annað leik sko Ég öskra alltaf hátt í mækin Þetta er bókið fyrir að tjekka þetta Fuck, ég finnir Come on boy, ég held ég segi Atsi verið fastur liður í loginn til streaminu sko Atsi! Atsi! Sikkur þenni Ég vildi bara hérna sýna Streamsnæpið, ég glemt að segja það Top down og skiltu Ég gat ekki hitt hann sko Ég þurfti bara að vera hérna og skjóta Það eru Sævar eitt og tæki voru streamsnæpið aftur Come on Hvað er Atsi? Atsi Aron Ökku vil sjá okkur, sjá okkur að taka rannsum dúo Atsi, ertu til eða? Ég er til Atsi Ég er þá sama power á sérna Þú eru kallar Atsi sem eftir Ég að fara Jón Jón sí Fara hingað það Ég vil ég fara Feitar Ég að fara til þær Atsi, hvað segir þú? Tittar Ég segi bara titt Yes Herru, það er einhver í leiknum okkar Gunther Það er mest að kjafta það sem ég hef Ok, Gunther, maður held að hér Af hverju var Gunther um að skunsa bíl? Það er að Gunther bíl var að sæði hundra Það er af hverju Af hverju var Gunther um að skunsa bíl? Hvers er þetta þessu? Af hverju var Gunther um að skunsa bíl? Ekki drepa mig Hvernig er ég skinnast í? Ég veit ekki tekið bara sjensinn Eftir á Discordu það Ég veit það ekki Já, nei, ég veit það ekki Hvað er það að tala? Ég er að tala við áhörnum Það er svo þess að þeir eru að svara Herru, DSG Gunther er leikur Atsi! Atsi þarf hjálp, Atsi þarf hjálp Herru, hvaða Gunnar Freyr? Þú drafst Gunnar? Ekki drepa mig og svo drepið þú mig! Ha? Viltu allir að típa gang? Típa gana, Atsi, hraðar Veitu, var þessi gæði í leiknum? Já, hann reyndi að drepa mig, þetta er Gunther gæðin Já Banna hann Það er því lokað að sjá þetta Hann bara hendi pump shotgun Getur ekki banna hann? Nei Það er nú getið í legend og komst að leikinn Gunther? Nei, ekki fyrir að læsa, ekki fyrir að læsa Jú, það þurfum að sjá Nei, hvað þarf að gera? Sýna þig, hvernig hann út í leiknum? Það er að leiknum Það er alveg það að síma Nei, fólk minn ekkert vera að horfa, þetta er ekki að sama tíma eða neitt sko Það sé ég slökka Við þurfum að sjá það Nei, veit ekki með það Ekki vera að læfa einhverjum Aron Ökku sagði þetta var Gold Comedy, feedback Hættu þessi, Gunnar, hættu Gunnar Við erum ekki að vera live á Instagram Það er Arslan Það fyrir ekki þá saman Það er Það var bara fólk að sjálf gert leik við Arslan Nei, undan Ekki vera live Ok, þú skil ekki að vera Þessu Stefán, hvað séð það? Gamli, ég nefn Stefán, hvað séð það? Það
ekkert aftur karakter, þú veist ekki að það er. Gæi. Gæi. Stóra. Já. Nei, ég búið fólk. Hvað gistir máli? Við þurfum liðið sjöka. Ég er að koma. Þetta. Hvernig hitt ég hann? Hann er að finnst mig. Þetta er í bjarga Atsi! Nei. Er þetta dör? Nei. Nei. Það er svo þetta. Sí. Fokk, sorry maður. Ég hefði hann að vera liðið. Ég geta að skráast að þeim maður. Ég tvist á tjá. Hvað sérðu? Hvað er gistir maður? Gunnar, fólk vil sjá þetta live reaction. Það eru kafir. Skiltu það ekki á minn? Nei, það er bara skrítið þær á Instagram. Það eru náttúrulega sett. Því fólk eru kannski að horfa sem er ekki svona horfa að strýmið okkur. Hvað er þinn? Og hvað er Gildmaði? Hann er Akari. Það er Absi Dó. Hann er skoðu það það. Það er mjög. Blessur, það er ekki að vinna þér mættir. Ég er tekin alltaf leik. Já. En þú eigið snútsi að þetta er ekki Atsi. Þetta er Atsi okkar en drugg. Ég veit ekki að það. Nei, ég er það. Hei, gæ, gæ, gæ. Hvað? Shit. Ég er bara fyrir alltaf ráttur. Það er ekki það. Ég er dead. Nei, þetta er hlá! Fuck! Nick er hægt til í gísi. Ég er hættur. Þú hættur? Pirrar. Þú pirrar? Ok, þetta er geðvægt skinn. Ég ætla að þetta skinnast. Gísli er frændi minn. Er það Gils? Hvað segir Gils? Gaman. Er það tilbúin að það stífsnað okkur eða? Það var styrtið. Ég er tilbúin. Við það ekki að spila okkur nýjum það? Jú. Takk fyrir leikinn, Jón Smári. Það var bara. Tökum einn núna, svo tökum alltaf einn núna. Ok, Gunnar, hann vill spila hann. Hver er að spila hann? Atli Hrafn? Blá Tómasur? Blá Tómasur. Hvað heitir? Ég er ekki með invitation frá Blá Tómasur. Invite Agga 90. Þið verða, já. Invita Bröllum maður. Halló Agga. Ok, er það tilbúin? Atsi? Allir tilbúin er það? Já, mér er tilbúin. Atsi, ítt var að því? Já, hún er ekki Agga PlayStation. Æ, ok, allir. Allir góð. Ok, er það tilbúin? Þeir sem eru að horfa, já, allir eftir á. Hvað er langt eftir á? 15 sek. Nei. Þannig eftir 15, nei. Ég ætla klukkuna. Ok, sko, klukkan. Klukkan 18.20. Klukkan 18.20 ætli allir að ríta á ready. Já, þannig að farið í tölvuleg, tjekkja klukkan í símanum okkar og leiða klukkan í 18.20 þá ítti að ready. Ok. Sjáttu þetta að togga. Og svo þurfum við að svara spurningin hans Arons. Hvað er uppbóðis morgunkornið þið þar? Allir svara, banna að ljúga. Kokopöps. Og Origo. Já, ég sagði kokopöps og séri þessu kokopöps svona. Já, og blanda saman Origo líka. Ingi elskar líka kók. Ok, allt tímunir. Klukkan 18.20. 20.20. 8.20. Ok, tímun, 5, 4, 3, 2, 1. Ready. Yes, sir.
Alexios er mættur. Alexios. Við viljum að klappa saman tíma. Tók sig að komast inn. 11 sek eftir að. Þetta er gott að tjekka klukku. Þetta er það lengi að koma þegar við erum að Ég elska að kápa þessi. Þið er allir alveg eins nema ég. Er það alltaf með þetta bráðir? Þetta... Þú veist þetta skinn? Er það bara alltaf með þannig að... Já. Lamaði á því? Já. Ég held alltaf til því svona brúna. Er eitthvað með á mér eða? Jæja. Allir ít á B, eitthvað með okkur? Nei, engin með okkur. Agga með okkur, já. Vartalega. Robert Visser. Herru, við ætlum að lenda hérna í Risky. Eða Racetrack. Lendum í... Eða þurftu að taka eina manneski með okkur á eyðeigu. Hver væri það? Beggi Ólafs, klála. Myndir ekki búin að ná því að? Nei. Nei, Aron Ökki, myndir taka því með það. Myndir ekki búin að ná því að? Nei. Ég myndi alveg fá að nóa aðra því eftir smá. Ég myndi ekki fá að nóa aðra. Stabbi, hvern myndirðu taka með reyðið? Hvernig tjekka, drekinn er fljúandi. Þetta er svarað, þetta er. Má bara taka einn? Já. Þig. Ég myndi taka eitthvað gælu með, sko. Tjekka, drekinn flýgur með mér. Það er svona... Fárúlega, sko. Ég myndi taka hest með mér. Þú myndi taka sjálf drekann, sko. Þú myndi reyðið honum. Gylfi sig. Þú tekið hest með mér, þú getur reyðið honum og ferðast úr, höllu. Sama tíma. Það er ekkert að spræn streamsnöp og þetta akkir í Playstation. Já. Er það samt, já? Já, ég held það samt. Það voru bara að lenda á fárlega um stað, sko. DS Gunther myndi taka Inga. Hver er eftir að það íslenski söngvarinn? Huginn frá. Það er finningi. Huginn. Huginn frá eru upp á það íslenski söngvarinn, sko. Jesus, mouse sensitivity er í gangi hérna. Farlegt. Líður svona eins og Dave Kwan, það er enga mynda eða eitthvað. Eða hérna, hvað er hann? Mér líður eins og hérna Dakotas. Ég meina það. Kallið mér að missa. Er eitthvað með minni? Ég meit. Ok. Ég kem til með það. Þú ert fjólblár. Hvað er það? Er eitthvað komin til? Fá minni. Subscribe, já maður. Stefán í 600 subscribers. Það er eitthvað að syngja það. Takk fyrir. Hvað segir það? Frændar Sirtus. Hann spurði einu sinni Sirtus og hann spurði hvort að hann spurði, má ég kíkja í heimsann í stúdíu okkar? Og þá var ég að segja við hann að við erum kannski að fara að plana svona viðbúr þar sem við ætlum að bjóða fólki að spila með okkur. Ef að leiða Blári Tómas og spila með ekki leikinn. Nú að mynda þeim. Sjáum hvað gerir. Þú glöfum. Hvað er þetta? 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 Hvað? Kallt, kallt hann. Ú, ef það fyrir riftið.
watching my every move are the people in this very stream. Stóra spurningin er, vill ykkur blá að tap, blá að eiga? Ó já, blá að tap. Nú er þetta hús allt svo gott að þetta er faktis. Hvað ég að segja? Næst hvað svona. Takk að þetta. Stefán, við erum frendi í Fortnite, já, maður. Ó, já. Ég var klappa, klappa samt tíma. Við erum að klappa lamana svo samt tíma. Það er eitthvað við sjúk. Það er content right there. Það er content, ég er að segja það. Mér er það alveg skellilegur karakter sem við fórst í þegar vorst eitthvað. Ég er góður sko, er það fætt eða? Hvað er fættið? Hægjör. Já, hvað? Það er fór. Aha. Knock on! No, no, come on. Nei! Ekki klóra hann. Don't. Please help me. Help me, God. Skæð, listen. Listen, skæð. Haldur ekki takk skæð hana. Finn. Fjórir. Þrír. Tveir. Jó! Ekki aftur. Þú ertu strax aftur. Væntalega að ég er að lakka. Ó, vel gert. Get wrecked, mate. Hola, hann er fal og Karas var mætt. Aftur. Þetta ég er að revive hann eða þú er í það. Máttir aftur. What the fuck? Karasol, hvað er að frétta lífinu þínu? Það er alltaf gaman að heyra það. Það er fullt að góða byssum hérna, strók. Viltu bandið? Það skara svo, já. Viltu bandið, skur? Hann bara klappa laman hún. Hann bara streamsöpa okkur aftur. Hver? Hæ, Rodrigo Gabri. Rodrigo... Það er ég með eitt kill úrnum tvö. Cool. Ú, ertu með ice í kvöldið? Það er gæð. Hvað er þetta? Það er til hallafið, þannig að slóta þetta allt. Ég slæta, sé, slæta hennar niður, slæta niður. Slæðin, slæðin through DMs. Það verður fólkið rátt svo. Ekki eftir nokkuð með. Hvað er það lengi á? 15-20 sekund. Hvað er uppi? Lokkið eitthvað, hey. Hvers er það? Blá Thomas og það. Hver er svona double barrel? Ertu með mínu í það? Nei. Það fylgta eplum hérna fyrir Agga. Ef mér tekst að vinna á fucking 30 FPS þá bara klappa eitthvað sjálfur. Það var þetta svo mikið mörgsum. Þetta er eitthvað mörgsum ekki. Maður þetta vana að segja blessum út að stráði þeim að runna. Hleypa.
Hvað sagði, maður svo vanur að segja blessi myndaðina? Maður svo vanur að tala þetta myndaðir. Þú segir það blessi myndaðina ekki? Ok. Það segja blessi myndaðina. Jóhann Ernir, hello. Það er sér dótturinn Stefánsson. Dótturinn Stíu Wonder. Er hún blind líka? Ég veist að maður fylgja eftir. Þetta er eitthvað pönslan hjá hann, sko. Ég maður hlaka til að heyra það. Ekki hann heldur! Við erum ekki eftir gaman að vera Aron, við erum bara skemmtileg hlægjandi að bröndurinn hans. Ég fílar þetta alveg meira að við séum ekki við mynda, hann gerir þetta meira svona persónulega. Persónulega? Já. Meinu? Og svona eins og hérna, það er fullt kalúti hérna. Hvað heiti gæðið aftur? Oh fuck, ég fór í trapp draga, ætla að... Ekki var aftur í það. Then please run, guys. Nei, ég geta ekki, ég hlipa á hann það. Ja. Ef þið vinnir, don't day 40. Meirum svona, ef við lendum í þriða sér þá, don't day 10, sko. Sko, minn maður ekki að veit hvað syngur, sko. Hver passa á trappinu? Hann er að hoppa á lana. Takk er þetta. Passa, passa! I like it like that. Herri, fóðum við stormur, stróðar. Let's go. I like it like that. Ég þarf þess að fucking sveppi. Alright. Ef þið vinnir Dóna Day 40, þá þú komum að segja. Ég sagði að við varum meira svona öllum í 3S eða alltaf að dónda að 10 skall. Fortsatt læsum við elskuld er að bara sama Q&A bara í bitni, það er hár rétt hjá þér. Það var að snæpa þetta fyrir fallið. Það eru gæðir hérna. Hver er rauður og bara... Stargassi. Hvað? Stargassi. Hún er eftir að koma svo ekki við gulta. Þannig að segja Gunnar að þegja, annars... Gunnar að þegja þau annars. Hver er búinn? Það er bara fæta. Hæ? Það er bara fæta. Sama. Það er það. Ó, minni. Takk. Þessi meðskar að koma frá minni hérna. Ef leiðum að fæta? Já. Ef farinn í hringin? Akka, bara ekki dáðu það. Hver er minn hringin? Við erum að jumpa þetta eitthvað. Er ekki með neitt. Ég sé hann. Ég er að fara um hringin, strafa. Kom inn hringin. What? Þú voru ekki að tala með allum að vera um hringin. Ok. Ingi, við vorum að tala með þessum hann hringi. Hvar ertu, Stefán? Ég sagði við, ætlum að fara hringin. Á, sagði það inni, já, snillt, við aggaðum minni í fight, sko. Ég sagði, ætlum að fara hringin, og sagði já. Nei, ég sagði, er eitthvað með jump hat? Nei, ég er alls í dag. Já, þú, takk mér. Til þetta gott. Það er í feitur. Ég held sig ógslega auðvitað að snæpa hann í gæja þegar hann er svo stór. Deir maður fall damage á þessu ísköldu það. Herðu, það var að donata. Ja. Ha? Við Spinner Gamer just subscribe. Takk hérna fyrir að subscribe að Spinner Gamer. Krakka. Stormur.
Selma. Hérðu, fuck, hvað er þessi gæði? Beint með niðri. Stormurinn, hann er 14. DJ Stefán er miklu betur en Ingi Sætari. Takk fyrir það. Það gauður þetta Stefán. Það hann er hínu verið tilkvæm. Það voru þeim með Lonsbar, það er alveg næs. Þorsteinn Andri. Has just subscribed. Thank you for the subscription, Þorsteinn Andri. Eru þið að koma fljúandi yfir mig? Nei. Það verða drita á mig, sko. Þú að kosta bara einn. Já, það er ekki að hálpa núna, sko. Við erum bara hinn áttúrulega. Já, ok. Lol. Holy shit. Tættu byssu, tættu byssu. Notaðu eitthvað annað? Notaðu assort? Hvað? Þú tekur hann, sko? Sick Dragonian, við erum að fara kveikið af streamer mode. Akkri. Akka, vinnurðu það? Ekki fara ísinn. Fara ísinn. Ég veit fara ísinn, slæta niður. Akka með þrjú kills, það veit alveg hvað hann að gera það. Það er þetta að lifa þetta, hvernig er alveg að því? Þetta er að segja það. Ég held ekki að við fara í Fortnite í 2 vikur sem kom aður hérna. Vinsanlegast. Ég held sko að Akka 1968 sé á tölvunni hjá pappa sinni sem er fættur 1968. Akkur hlutur ekki fara í hann? Að þetta er Akka. Kom að setja ykkur trap. Hann er að koma með, hann er að grafla þessu tilhengjum. Ok, hann er að grafla þessu tilhengjum. Hann er kominn. Hann er kominn sko. Hann er með það. Æ, gott, hann þarf að hlaða. Þú veist það. Veitum, what? Það er það síðasta gurinn? Já. Það er gurinn niður, já. Annað sæti, skuldar okkur. Tífustar. Ég sé ekki að fáa réttur. Ekki reyna hennar. Let's go! Gunsi B. mættur á sinn account. Já, takk fyrir, takk fyrir, takk fyrir. Núna kemur sko double U. Herru, ég er ekki með neitt invite frá Blá Tómas, þannig að heldur ekkert invite frá Rodrigo. Starta þessu heldi. Við erum að svissa upp sko. Hann, herru, sjáumst. Takk fyrir leikinn. Já, invite frá Blá Tómas og það. Invite til party. Skinny. Ekki neitt invite. Það ég búin að invite að Blá Tómas. Sko Blá Tómas er aðna. Let's go, let's go. Bum, bum, bum. Blessaður Skinny Onions. Blessaður Blá Tómas og það. Blessaður. Þeir hljótu að vera saman. Þeir eru með svipa svona. Akkur eru ekki með eitthvað græmmi til svona blíka. Skinny Onions og Blá Tómas og það. Skinny Onions getur verið svona rapna. I said I like it like that. Tvö búinn. Thank you.
Ef ég með, ég ætla að ná metinu í kills. Svo tíma eigin meti. Mér langar að þakka þeim aðalega sem er búin að donata mest. Það er hérna Origo. Búin að donata mest í streamu okkar. Bara að sérst að sjá þetta. Ég held að það var glimt, já, hvað sé ég? Fór mig til. 20 FPS fór þú inn. Alltaf allt í drastlega. Ég er alltaf búin að henda öll í ruslega til mig. Hæðu nafnið ykkar kemur akkur tinga sem ég hefði músuna ef við donatið til okkar kemur nafnið ykkar ég hefði ekki ha? Ég hefði tíma kosi erum að fyrir leysi eða? Ég til tiltert lótt það kolla 8 maður Mæk. Loksins tekið til, ja. Ló, alga, okkar maður. Hassi Mack, hann þekkir Gunsa P. Hassi Mack? Er þetta Hafsteinn? Hvað er Hassi? Er þetta Hafsteinn Ingi? Hafsteinn Ingi Magnús? Það er svona eitthvað skrítið að hann myndi segja þetta. Ég þekki Gunnar Sopið. Nei, ég þekki. Var ekki sterk alltaf. Gunnar, hvað þú að landa? Alltaf á sama stað. Svo vanafæstur, alveg fræðilegt. Stráði ég nokk. Já, þú fær ekki spila annan leik með okkur. Sjú. Þeir sem deila með vinn sinni fór sérstaklega. Hvernig getur þú að spila? What? What? Dreykin og grána. Skinny Onion, þetta er allt auðvitað þér komið. Skinny Skin. Skinny Onions. Þetta er allt auðvitað þér komið. Kotti, 25! Það er mista 2. Skinn Jóni hans, byggðu afturlega. Kotti, ég er hér inni. Alla. Hér inni niðri. Skinn, ég passi að straffa hann. Nei. Með þetta get loading screen. Það er alveg gott, það er gott. Gunnar, og ákveð þetta er flott hildin þá þú ert með, hvað fækstu þér? Origo. Origo? You should check it, Chan. Ú, ég komið geggjulega til að spila tónlist án þess að Droppa aftur í tilkó
Gunnar, hvað þú? Við erum að lenda ykkur þar sem Blow Tomer við deyrir ekki það. Það hitti öllu skurðum, það. Kunnsi, er því vantan? Nei, þetta grínast það! Þetta er svo fucking pirrandi, sko. Það er ekki skil að vinna. Ég var að fara að gera það. Það er bara að slá í það. Ég ætla lengum að drepa henni gæði. Fólk var þetta að finna henni. Það er smerlega að læka að strýpa. Nú lendi okkur þar sem að strákanni geta að spila með. Læsar? Það er bra. Skinny, come on. Allir að koma á Discord og spjalla á okkur. Hvað er yngir Bauhaus? Blessa og aldrei kaldi. Nei Gunnar, við ætlum ekki aftur í tiltet. Þannig við, hérna, Paradise. Okay. Nei, Paradise. Hvaða Fortnite skinn ætlaði að vera mest öskuð dag? Lama gæðin sem ég núna. Gunnar. Hvaða Fortnite skinn ætlar að vera næsta öskudag? Ha?
Hvaða Fortnite skin aldrei var næsta ösku dag? Hvað er spurning? Geimfarinn? Ég vildi að ég myndi vissi það. Ég er smá vandræðum. Ah, er þetta hæg? Eða hjálpum við fröður. Er þið? Þannig að allir spila með þessum þetta nú er Guð, það var eitthvað fjólublott en út. What up, bitches? Hvað er svona þess? Þú lestir hálfum. Mér líst ekki þetta á það.
maður fá smá break. Þetta er ekki besta byssan í þetta, maður. Láttu mig í friði! Fuck this shit, I'm out. We can't happen að lifa sem. Ef hann kemur henni að vera brála. Þetta er ekki besta í svona squat, sko. Hey Siri. Hey Siri. Hvað tók ég? Next song. Er ég blind þetta? Shit. Hljóta að vera hingað. Það var ekki góð hugmynd. Sammála. Fuck, hvað er ég að gera, maður? Ég veist ekki að það er djóri, maður. Ég veit það ekki. Það er alveg að fyrsta skótið, maður. Já, ég veit ekki við skjótið nú. Steffi, þú þessi. Ah! Fuck me, maður. Það er að mamma sem var að vinna í Oregon, sem hún væta honum. Svo segir hann mömmu sinni, vókvæði skemmtilegt stream. Já, en það er hann þá músina, þá virkar þetta ekki. En hann leiði hægt að hann þá músina virkar þetta. Ég er ekki múin að fá, ég heiti hann Stefán Atli 1. Er Patrik búin að spura með okkur? Daddy Hill, T.
TH Beggi Darko Blá Tómasus Já Ready Hello Stefi, það er komin gæði, sko Blá Tómasus það Það er komin gæði, Stefi Nei Nú Blá Tómasus er búin að vera alveg tíma, sko Hæ Halló Dæli Hver er þú? Hver? Þú Ég heiti Gunnar Stefan Atli Já Ég heiti Stefan líka Káður sér Ertu ekki bróður hans huga? Bróður hans huga? Þetta bróður hans huga, Stefi? Já, maður Já, passar Er hann YouTube-ari? Já Þetta ertu fræg YouTube-ari Hvað ertu gaman? Tíu Fyrta því hulli, tíu ára Getum við reddja? Já, Stefán að vera bjóða einhverjum Ætli að fólk að geta kom? Æ, störtum þetta bara Ég spurði bara að hafa hann að nú Hanna, að koma hann Hvað segirðu? Hvernig byrjarðu að spila Fortnite til því? Ég bara byrjaði að spila Fortnite Ég alltaf hafði þessari tón Byggt að í hilli Byggt að í hilli Ok Það er ekki sér búið Nei, það er ekki að fara í þetta Ghost form Og koma lagt þá Welcome to my world Ég Mjög góð Ég besti Gunnar, ég fann þú að spila Ég aldrei unnleik Ég aldrei unnleik Breytum því Við skulum breyta því Akkurat núna Ég stefa hann til leik Ég að vinna leikandi Já Það er koma W núna, Big Daddy Það er vákama lagga Það er ekki Það er ekki Eru að fara til Já Það er tiltet, Big Daddy Sem að hundra Sama öllu Haha Öllu er ekki verið sarkhæls Já Bömmin er búin inn að 106 spadúin Er eitthvað í eldhúsinu? Það er ekki Er þið fró? Hvað segir þau? Er þið fró? Já Við spilum Nintendo Switch Spilað þú? Ertu múlum drepa gæðan? Þið erum á hús! Woo! Get in! Það er gærið nú Ég þarf að vita núna, veistu hvað? Já Veistu hvað hvað það er? Hvað er eftir að setu? Æ, gamli
Ekki. Gjálfur, þú er þetta hérna. Ég er svo þetta hérna. Gamli. Næ, ég tegur. Ef ég dey. Ég er svo þetta hérna. Magmæri máli er að spila. Sorry. Það er næsta leik. Hvað? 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 Hvað er það? Það er ekki með byssu. Hvað er það? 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 Hvað Ég tók hann ekki, sko. Ha? Þín tók hann. Nú hefði ég sá þetta. Já, sveða mig eitt lút. Ég tók hann ekki. Ég geggjar nóskópa með hendi í þeirra eitthvað. Ha? Hvað er eftir? Ég ætla maður enga. Þeir eru átti svönd í þeirra eitthvað. Já, þú mátt vera með hann, eða við. Újé! Já, ok! Nei, mátt vera með hann. Góð þetta. Eru góðir með hefðisakkan? Nei, þú ert, ég heldur þú sér bestu með hann. Ég fann líka. Ég veit, ég er góðir sjakkan. Já. Hver er hlust á lag? Við allir. Ég með voisin hér. Ertu með? Kristján SGH. Það er 10 ára stelpa sem er ógæðslega góð í fólkvæð. Hver er það? Kristján SGH, hún er mjög góð í fólkvæð. Með voisin hér. Það er. Það er eitthvað voisin hérna. Já. Ok. Hói! Er það þig? Er gæjir á mér? Það er hérna gæjir. Það er gæjir. Hvað ertu? Ertu tiltur? Hvernig er okkar maður er tiltur? Ég var aldrei okkar tiltur þá. Kæftu til okkar, Lili. Ég er bara að flýja frá Tiltur Towers. Það var ekki að hugsa. Hann... Stefnir ekki á vatninu mínum og hann var skjöðlegt TSR-kontroll. Þetta er Gunntrúper! Já, þú var nánum. Þetta var Gunntrúper! Ha? Já, þetta er Gunntrúper. Og Krist... Sjó. Ég er dætt Gunnar. Og Mats. Ég er að hjá. Það er tvö liðið. Ég er slátra. Þetta er... Hvað er Stefán? Hvað er Stefán? Hvað er Stefán? Það er gæði koma. Stefán!
dó. Það er að spila PSUR, ég er bara að spila PSUR. Hver er Gunns? Gunns í B. Sennilega besti fótballspilur á landinu. Oh, kom upp í vinstra. Hann er með nýju kills. Ég held að voice sinns. Gauði, það er eitthvað að gerast í kvöld, það er komið með rekku og ég fótt þetta í kvöld. Minis. Má bjóra revive með það. Þetta er ekki voice changerinn minn. Ég sletti mín. Ég er ekki að tala. Ég er að koma lók. Ég er að koma. Það er ekki mats. Ha? Það er tíminn eitt. Stefan er að deyja. Thunderstorms party dot sunny is sent to Rainbow. Vildi er ég að slátra með það? Ég sætti tala um þessum fólk lengi að hluta miður í hóttar. Ef við vinnum leikinn, þá... Ég var að slæta það. Hvað er þetta? Ég þarf ég að... Nei... Hvað er í kvöld? Var ekki betra lúti en að... Gunsi B, okkur átti ekki battle pass. Hey, við þetta er eitthvað að... Fyrir mikið að kaupa. Hey! Hey! Ég búin að gráa... Gunsi B, það var þetta græn. Þetta er með nýju kills. Hvað? Þetta var gott. Hvað er þetta blá? Ég var, ég Stefán aftur um Núli. Hei! Hvernig er að leika? Já, það er þetta. Strá, ég er farin. Ég er bara... Þú fara. Ég er farin. Ég er farin. Ég er farin. Ég er farin í tiltan. Hversuði þau golmtrúperða? Hvar? Hann er tiltið. Hann er tiltið. Hann er aðrið þig. Þetta er svona sjónið. Hei, Simon, það eru svekkir hann. Ný sé engan. Hann er solo spot. Gott. Gott. Já. Simon, hvernig er þetta fylgst í hirtutól? Þetta er bara besti hirtutól sem ég er bara smakkað. Hei, sjá, hann er hinni með. Þú er munns? Nei, bara munns. Ingi. Þú veist þetta að lagðið er mitt að fara. Let's go! Ég rann ekki neitt. Þú voru að passa þig. Þetta er sjálfgjörn skinn. Brotnaði. Þetta er ekki skinni. Tjekka þig. Þetta er ekki gæðin sem drápið mig. Æ, ég slæta á það. Nei, tjekka. Léla Þetta er ekki gæni sem gráði. Ég við sjáumst. Gera slæta og slæta. Akkur það var hann í plesum þar. Ég heit rann bara svo langt. Stefán. Hvað er gæni? Hérðu, það er gæni að fæta hennan. Eru þið 20 ára? Ég er hann allt og langt. Gau, ég var svona slæt alltaf hér. Þannig að ég fór það raðar. Til að hann fórnar. Þeir eru í fight hérna, ég er að tjuna. Hann er hættur. Það er hverju að koma við. Hann er hættur. Það er svona bara. Þetta er golfbúber. Allir eftir að segja. Nei, ha? Og þú ert áin líka. Það er nokkuð. Woohoo! Dýrjú, dýrjú, dýrjú. Þetta er vinlegt á mig, alveg. Ég elska þessa klakka, maður. Ég vil hafa kalla og spila náttúrleik. Þú var í ímjörðræðan og skerðu eitthvað ólýsum náttúrleik. Ég það átti ykkur öllum. Ég er vinur en Stefán Atli. Krakkinn maður, þetta er bara alltaf. Á, mér líst ekki þá þetta. Já.
Ég datt hérna að þú fáir hönding. Ég stað líka höndingin eftir hún af þér. Já. Hún er öllu kill. Gunnar er best á vandu. Nýju kill að Gunnar. Öllu er ekki. Bróður minn hefur trepa. Ég trúi því. Bróður minn hefur trepa á landinu. Þessu er því. Nei, Gunnar! Fuck, hvað er ég að gera, maður? Fuck, ég grínast það. Hey. Þetta var svo létt, ég ætla að... Þú gæðir í staðan fyrir að loka. Nei, ég ætla að sér þetta stiga fyrir inni. Þannig hann kom út til. Þið er Discord. Eða var skipt út fólki eða? Jesus! Discord. Hvað þið gera? Ég til að það getur. Þið er Discord. Þú heitir hvernig það? Ég er mjög heilir, sko. Það var bara fáranlega léttjum minn. Ertu að segja mér að hún er að þess ekki hún? Þetta lakkar þú mikið í. Það er fáranlega hægt spilíkast. Eða Discord. Herra, strafa, takk fyrir leikinn, við þurfum að spila með öðrum. Kalli... Discord, já, með. Tjekkaðu, tjátti. Anskuð. Peira. Viltu haga? Friend request. Það er okkur hann heim. Hvað er það? Maggi Moskito. Hver er ekki búin að spila með okkur í það? I carry for you. Nei, ups. Gunnar fyrir að spila bandur. Djöfitt var ég triggert mannir. Svo stöndum það. Fakir. Blessaðir. Blessaðir. Sælir. Ég skauti óvart með pompunum á hann, ekki vera pirraðir. Er þetta sákaði? Já. Já. Óvart, ég er bullshit. Það er að gera eitthvað reddi bara. Ég slátra þér samt tilbaka hann að... Reddi? Já, ég var bara 30 á PS, sko. Ég heddaði því, þannig að ég verið að taka það af mér. Ingi, hvað er það á Discord? Ég jarða það alveg. Diesel gang. Farð inn í hérna sultigang. Inn í sultigang. Á hverju? Farð í ice cold. Hvað er hérna? Hérna er allir. Það er enginn. Halló, maður. Enginn kemur þangað, fólk. Sér síndi fólk hvernig spjálum hverju þeir. Læst um tóttið að læst. Hvað er það? Rítið, tiltið, glæsum, grísi, sylti, softi, farðas, softi. Vá, það var bara taldur börn. Ég held við deyjum strax. Nei, nei. Ekki Gunnar Jóns. Hei, hver er uppáhalds Friends karakterinn þinn? Minn? Já. Joey. Já, Chandler. Það er miljón hérna. Ég held að hálfa serverin sé hérna. Bara held það. Ég held líka að ég sé bara með 20 vinsar. Á, ég held að ég sé döður sko, bara held það. Í 90. Döður. Ég er bara kappt þá. Það er gæði að koma. Ha, grenade. Hann drafði sjálfum. Droga. Nei.
Stefan! Nei! Og hann er í vajva. Hver að trefna? Svo fær hann killi. Stelur killa mér. Leikir þér hérna. Gunnar. Já. Það er killur ekkert þitt. Sitt við. Sér ekkert það. Engin skoð. Þetta er höfla, en að hljóði. Fá, ég gæti ekki að hoppa yfir þetta. Hver gangi þetta? Ég er að leggja mikið. Hvað er hann? Nei! Þú er það? Ég veist það svona yngjert fyrir á. Yngjert. Hvað? Nei, Gunnar! Hvað er það fyrir mús? Vinkjá er svo lengi! Ég vil lagga svo mikið! Ég lagði þetta headshot að mér. Ég smelti! Ha? Það er raunin að setja vegg. Hvernig fokkar mér ég ennþá á lífi, ekki þú? Ég er bara, þetta var hræðilegt við mér. Ég var við ekki náð. Það er svolítið góð. Engi, þeir eru ekki búin að vera upplokka vloggi í þannig tíma. Það er hárétt. Hvað er það? Við erum tvöld vlogg tilbúin. Við erum bara eftir að sitja inn í þig. Ég trúi því. Það er ekki tilbúin, skilur þeir eru. Hvað taka þeir? Ég man ennþá eftir þegar ég öskraði skólanum. Það verður næsta vloggi. Það er sem þú setur okkur vídeo, ekki? Jú. Ég ætla að vona að ég hafi bakkað öll síma minn með því. Það er hræðald að ef ég hefði ekki nægt. Síma minn var stólið í Pólandi. Og ég tók þetta að hvernig síma áttir þið þegar var stólið? Hvað segir þau? Hvernig síma áttir þið þegar í Pólandi áður að var stólið? iPhone X. iPhone X? Sér getur þú verið óöfum að þér, Jésús. Skellur. Herri, er það aksa það? Er það herra, ég hef, hvað var ég að gera? Hvað sér þið? Það er bara svo lélt hjá mig. Kom upp það. Það er 5 kills. Já. Hvað er? Það er starfst einu killa mér. Það var stólað mér maður. Svara hann svona einn. Nei, gott. Já. Drapp þetta gæðan fyrir hann. Veist. Já, ég sko. Ég fór hérna. Sá, lenti hér. Sá gæði hérna. Ég notaði ísinn. Rann svona hingað, nú þessu aftur í sínu og ég bara þaut fram hjá hann. Ég ekki að gynna hans, ég búið bara milljón, ég gæti flott á. Ég rann bara hérna og hérna, bara svona 10 sekundum. Ég bara, lega, lega. Ég þarf geggjast þegar ég hef með ísinn hérna, við erum að renna niður hér. Strókar. Eru þið fæðið að fyrir vennum þegar við kemur í bíó? Já. Marla. Það er ekki að lúta þig.
finna einhver gaur. Jesu. Það er akkert í miðju sjöflunum. Það er maður 25 kiltar eða eitthvað. Það er ítt fyrir það. Ég fyrst líka bara bara sjúsa þetta sjöfl. Sjáðu okkur að það. Það er byggja ætlingar það. Hvað, finn ég bara enga það? Þarna, sá ykkur. Ég sá ykkur hljúa. Góð fengi. Allt er hljúa. Hann er ekki, það er það ekki að það er skokkja að spreja á vegg. Hann hoppa upp og löfa, hann er að spýti. Og ég er spenntur að sjá það að gera. Hún lóta að byrja dán. Hann byrja að grunt vegg. Hún er það 121 sjúkakur. Og hann skýtur upp sína. Hvað gera það? Það er lakka svo mikið að ég sá því neitt. Sáuðu þetta? Nei. Já. Og það, ég er svo, ég er núna á nýju fíl. Þannig að þetta er að það koma að þetta er að þetta sé á sér. Ég er bakið dörr, ég er að setja að blessi. Nei! Vindu er að segja þetta er live á dánlega. Þetta er ekki hægt. Hvað sérðu? Það er ekki í chatti. Ninja er að segja þér hans í live. Sæll. I'm live. Hvernig gerist þetta? Þetta er eitthvað annað gæði. Já, þetta klóra ekki. Haldi hann væri bara með bara á Twitch bara. Við myndi bara fara öll channel bara alveg. Bara I'm live. Bara hann var ekki fór náttúrulega views. Við vinnum hann á lögstum það, spilum save. Hvað séu tjáttið? Hérðu þið, þeir sem vilja spila með okkur, þið þurfa adda okkur, við getum ekki adda ykkur. Því miður. Það er það þarf að klára þetta hús fyrir klukkan 4 í dag. Það má hann eitt. Það er ekki haldið að jammi hérna. Það kemur bara eitthvað hýtt bara. Byrjaði bara. Stráða, við erum að bjóða fyrir tóki, ég búið til glöður það. Það er ekki að vera fljóti það. Þetta er bara.
Þessi mynda er öll tekinn í vondtel. Einhver mynd. Ekki eitthvað. Salti. Haldið hvað það þarfst að plana mér. Jörgum fattu sko. Fokka, nærrað eitthvað eftir tæm. Einn og hálfan bara að skutin aftur um aftur. Hefur ekki farið hennar til þetta það? Hvað segir þú? Ég er alveg gang bæði sko. Þess að, ertu fyrir bæði? Það er hérna tiltið. Það er bara tiltið. Já því ég náði streamsnæpi því ég var svo drugu hrættið sko. Af því að það var svona 20 geirar í húsinu sem Gunnarlegt í. Og ég var einn af þeim á 30 hátíð sko. Og með enga þessi. Þetta er skrítið hann. Eða skrítið ekki hann. Nei. Nei. Húsi bíða döður. Já, bara. Það er hann bara að lífa við. Jú, þetta laggaði mikið maður. Ég fór einn á móti þrem. Ég skutti headshot eitt fór svo slagt í hinn á þessu dreifna. Það var bræði. Ertu alveg hvað er búin að spila Fortnite lengi í dag eða hvað er búin að spila Fortnite lengi bara yfir höfuð? Vá, hvað er að landa? Hvað er að landa? Aftur til í hérna. Bara, leysi, við erum búin að spila Fortnite síðan í janúar. Byrja ég í Fortnite síðan í janúar? Já. En þú byrjar? Já, síðan. Ok, ég byrja sko annarri vikuna held ég þegar Fortnite var að byrja koma út. Það er það W áður en við byrjum. Já, já, það er. Ok, nú vinnum við það. Reynum að vinna þetta í alvegri. Spilum þetta vel, Gunnar. Já, hvað er milljón gæðir hennar? Það er ekkert fokkir upp. Það lendi gæði. Þetta er líka tekið power. Já, ekki trú. Hvað er stöpp þeirri annað en Gera?
Gjallur. Wow. Það er enda það. Það sem við frekk gott var. Það er með gekkja lút. Hvað er með? Með það shotgun. Það er shotgun er lútið. Það er okkur gæði að lenda upp á. Þeir eru allir, í stað eru allir sjöma á húsinni. Já, við lenda upp á því. Ég. Já, við erum koma að til því. Þetta er góður kunnir það. Það er drama. Gæði heim með. Það er þetta minnjum á það hennar. Já, sástu það. Hvað gerða? Hann hittum bara í loftinni. Já, ég er með 5 sínfóttir en enni. Hvað skurð mig? Hann skurð mig hafa því að. Já, múlum það var besta. Getur einhver í væja með það? Ég er að, ég skal reyna að koma. Það er svo 40 minn. Shit. Ég drapa með 7 á því maður. Nei. Herri, já, bu. Best of player 5. Ég hætti það. Það er hvernig að skikir. Nei. Sá þetta glint? Ég sá þetta ekki rauðið. En hvað segir þetta? Það sagði það. Ítti. Já. Ítti, já, ítti. Já, ég er alveg þá, ég er döður. Ég heyri hverju svo. Þetta er. Menni. Á. Bara som mælt þá. Hvað fór þú gerðu? Þeir eru hérna á mér. Þeir eru brjálaðurinn á mér. Nei! Oh my god! Takk sér. Ha, takk sér. Koma. Hvað er? Það er erfitt að lesa chatið meðan maður er í intense leik. Ég er búin að... Hvað á ég að lesa, Sildurs? Ég veit ekki alveg hvað ég að lesa. Meira! Það var tjúvillir margir guður hefur. Maður á Bandits. Þessi gerir eitthvað annað, sko. Nei. Kind of damn. Thank you, guys. Haha, get it to go. Það er bara rushið þetta eða. Come on. Þetta er fólkið það. Þetta er fólkið. Nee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 
Góð leikur, við ætlum að henda okkur í duos. Áttatúninu. Herru, takk fyrir leikinu, við ætlum að henda okkur í smá duo. Við taka W. Hello. Bye. Bye. Ok, ok. Let's get it. Við ætlum að vinna núna. Já, til ja. Þetta er tilbúið, chat er tilbúið það. Rmlólu, já, rétt hjá Þór. Ormarsson. GG. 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 Ekki fara langt, því er eftir örskömmar stund ætlum við að vinna leik í Fortnite. Það er kaupa þetta, bara til að fyrir snjóa. Það. Hvað er það að gera? Hvað er það að vera klar? Það er kjólaðið væið, það er kjólaðið væið. Þú er alltaf að hefst ekki minn, þú er aldrei aftur kæmis. Aldrei. Og lund alveg eitthvað skerði. Mm. Hvað er það? Hvað er þetta? Fjölda hann það? Það er þetta byrja. Fyrir Það er þess að grappling. Action. Ha. Nei. Af hverju ætti ég að gefa það? Ah, ég fyrir tvoa. Þú veist tvoa? Já, ég fór í klukkan hérna og kom í klukkan. Það er greina fyrir gær. What? Má... Hörðu, það er gær hérna. What? Hann var bara að chilla í stíðan. Já, það er fyrir. Þetta er ekki hægt. Nei, þetta er ekki hægt. Það er hálftíma að tekja þetta. Já maður, vonandi að fókin, við verðum að laga til næsta tíma. Hehehe.
anskotin. Það sé bara að sjá. Hei, meskurinn! Jesus fucking meistari. Sá þetta einhverju? Ha? Þetta var fucking hella. Ja, þetta er ekki að. Hún er til mín. Holy shit. Hitt hann. Holy mama, það var rétt. Þetta grínast það. Fucking MV. You don't fuck with me if you want to. Maður fá eitthvað í chatti, come on. Hann sagði kemur. Ha? Það var eitthvað komið að kemur. Oddi geimur sagði kemur. Ef þú fara kill þá sendi ég. Ég held ég var búin að drepa hingað hann. Ég hætti eða að skjóta hann. Það hefði svo. Var ekki eitthvað að metta hann. Varstu ekki með grappling? Já, jú. Þeir mun að hafa mína. Þeir mun að hafa. Ég maður ekki hvernig ég dó, sko. Þeir stanna. Ég nota þetta, sko. Þannig eru vissir hann. Eitt eftir! Bara segja það, sko. Hvað, nei? Það var hann líka með. Heyjó. Ha? Er ég ekki að fá nýtt? Hvað er chatið að segja? Hvað er það? Það er enginn að stuðja. Herri, ég ætla að bæta netið. Hörlega. Hvað er í hérna? Hvað er ég hérna? Hvað er filmarinn í stað? Hvað er lúk? I don't fuck it. I'm just savage. Fyrir þetta hann. Lent eitthvað annars staðar aldrei enn í tilt eða þá vinnur ég. Það verða með 9 kills. Hvað er að þeim maður? OP Edit Jón 200 er til sökki. Takk, Geir. Ég vonu þetta að tjóka. Þetta var kannski bara fínt. Gunnar von Fórgala. Ég fag, hana. Nei, ég er fastur, ég er fastur! Fuck me, maður! Þessi gæði fucking slótraði. Af hverju festist ég hennar í treinu? Djöður perra hennar. Gunnar hundar að nýting stöðum. Hann stöfnir þér. Já, fólk skríti komment. Hann var að grínast nær opið, yes. Takk. Annars hefði mér liðið svo illa.
Förum í hana eiguna. Það er fullt að gera. Hvernig? Hverju það? Ha? Hvað er þetta í maður? Segðu, ég elska körfi. Spurðu hvað þetta er að tala körfbótt og maður skil körfi. Koma svo. Hvað ertu reddi í maður? Ég er reddi í maður. Ég er Eddi, Rót Cabri, ætlum við taka einn, þú er viðbótt, svo tökum við squats með ykkur. Eru þið til í það? Er allir til í það? Ég ætla vonum sér að hlusta allir með þetta vonum. Allum mörg. Já. Because of which one is the truck. Þetta er niður, eða? Ha? Þetta er niður í? Já, hvað er? Ég er ekki bara eitt minn. Hvað er Nei! What the hell? Hvað? Komst ekki að hérna maður? Hvað í gangi? Ég ætti að ná að skjóti. Hvað ekki hægt? Ég er að skjótist inn. Ég næ ekki að fucking... Hvernig, komstu frið? Hvað í gangi? Með mínis, mann. Það er gæðið hinn með, sko. Það er mjög... Hvað er þið? Gæðið hinn líka. Það er gæðið hinn, hvernig. Það er þú, eða? Ég er dead. Ertu ekki búin að drepa hann? Nei. Ég hélt hann væri dauður. Hvað mikið hafi ég? Ey! Ó, ég ætla að segja eitt hafi ég. Já, hæ. Ég held að segja mynda gott. Steppi! Hann er hér. Það er tengið.
farin, ja? Já. Ég erum vakna. Þið þurfir að vakna. Máði, fyndu Stefán. Herðu, Ice Gold, Gunsi B is out. Takk fyrir gott kvöld og like og subscribe. Var ég að segja þetta rétt? Já. Næ, við erum að finna Stefán. Já, góða farin. Hvort eru heilla húfið tilbaka? Já, stundið það. Getur ég bara að fara með. Þú ert alltaf að mjúta mækin. Ha? Þú sér komment í mingunar og ert alltaf að mjúta mækin. Hvar er Stefán? Stefi! Hvað segir fólki? Kommentið? I send you a friend request. Já, Rodrigo. Sendur friend request. Svara, ekki hver því þú hvernig. Hæ? Þú sér hérna með. Getur hérna með. Shit, þeir eru góðir. Sendu Gamiko. Skikar. Sjáum strengir, það mjög leðalt að hitta ykkur. Sjáum strengir. Góða ferð og skjöndu ykkur vel. Guð, þetta er 13. Reina að gera eitthvað sem við Stefán gerum í Pólandi. Þetta ræn ykkur og alveg. Ég er að samþykja. Við erum búin að innvæta því gamið góð svona hendur hérna. Já, hvernig? Hann fór að segja mömmu sinni eitthvað, hann fílaði þetta stringur. Heyrist þú mikið í tónlist þérna? Nei, mátulegt sko, mjög mátulegt. Halló. Halló. Blessir. Þetta er hella skinn, ég ætla líka að þetta skinn. Hekla K, hello. Hello. Skipta. Blessaður Gamiko, hvað segirðu? Ég segir mamma fínt. Hverju, förum bara í... Hvað segir mamma gott? Förum bara í squats. Bara fínt, sko. Hvað er hún að vinna í Oregon? Í hvaða deildir hún? Blessaður. Úlfa var að vinna núna, sko. Já, maður, let's go. Og Gunnar, ekki neitt hittur kjartaði. Akkur heyri... Gunnar er farinn. Já, ok, ég ætla ekki að segja. Heyri. En ég er núna á Stefáns kanti og Stefán er á Gunnars kanti. What? Það okay. Fáruð og flóki. Ég heyri ekki neinum. Það kemur auðvitað við Gunnar líka. Shut up on me, shut up on me. Það var það hann. Oddi Gaming á í Fortnite. En leið. Læ, setjum við hlæðislu. Okay. Er þið ready eða? Já maður. Hvar er lenda? Ég var lenda í... Allt hitt þetta bara hana. Lendum salti eða grísi, ég ætta með grísi, sko. Ó, loksins. Já, grísi.
komið á Discord? Ég á Discordinu. Já, ég líka. Það var allir að joina Discordum mér. Hérna. A10. Já. Er það laggi eitthvað meira núna? Hvers er þau? Er það laggi eitthvað meira núna? Það er alltaf eitthvað smá lag, sko. Ég lagga aldrei. Við erum að fara morgun og við erum að fara að kaupa þess að það er þessi tölvu og við erum að fara að laga þetta, sko. Nei, við erum að fara að segja horfbygg. Við erum að fara tölvu, sko. Ein tölvu sem að strými laggar, alveg fyrir mikið og hinn tölvu laggar ekki neitt. Við erum að fara að segja hérna, segja pítsu. Við erum ekki að kaupa, við erum bara að kaupa varðhundi hérna, eða þú veist, auka. Hvað? Varðhundi hérna, hjá Oracle. Og við ætlum að setja Instagram story þegar við smakka það. Og ætlum að segja þetta, hei, draugilsing. Hei, draugilsing. Hvað að segja? Hei, draugilsing. Ég er hann að ístökuð hann að trappi. Hvað segir þau? Ég er hann að ístökuð hann að nýja trappi. Ah, nice. Minni eitthvað vill. Halló? Ég er þarna? Það var starf út í öllu. Já, maður. Er það ekki þarna? Nef. Ingi. Láttu þig. Þetta er bara að menni að menni. Já, ég er með mínu. Spurðu hann í hvað deild mamma sér að vinna Oregon. Mín. Hvað vinnur þetta? Mamma mín er að vinna í, hún er eitthvað svona 12 vinna frá ekki vera eitthvað. Það er svona. Næs. Ég er með lappindir í Doppelbrook. Hversu fæðir? Viltu minni? Heyrið í mér? Já. Það var hann að læra að hafa svona kólun eða þú veist er að vinna með svona forrita og svona. Veistu ekki hvað mamma er að gera, drengi? Hann var að spyrja mamma sinni hvað hann. Segir henni bara að kópa eða eitthvað. Hvað er til að gera í vinnunni? Mamma, hvað er það að vinna við? Þú ertu að veita þetta, drengur. Þú getur leitað að upplýsingum hér en á orga.is. Up Epic Friends, Rodrigo. Hún eru hugbúnaðar sérfræðingur. Halló? Mamma sér hugbúnaðar sérfræðingur. Það er magna. Það er fokkina. Allir að... Ég sá líka orðið sem var að auðsendu starfungi. Þannig að endilega sækið um. Þú er fórt að tjöfra einu. Ég er að fæla að fara upp á eiginu. Ef að kíka einhvernig staðan á eiginu þarna. Já. Já. Ég er ekki nema til, sko. Ég er að fara til sama hann, sko. Ég er fyrst að lata á voice. Já, ég er ykkur að gera þarna, sko. Gunnar, passa að fara ekki alveg. Er það? Ég fyrr. Veitú, what? Hvernig komst það fyrir? Godblock. Notaði, hann notaði kvöld. Ég ætla að nota eftir bá. Já. Það kann er alltaf hún í. Ó, það er gæjar hérna. Gjörðu. Það er að koma. Hver eru? Það er báðanlega bandar að ljóða þú hafði. Það er skúið, sko. Hei! Ó! Þeir eru bara býða eftir gauðinu með svo hafði, sko. Stefan, þú er með það. Aaaa, drepa mig! Það kann gera falla drengur. Sko, þetta laggaði það mikið, ég sá hann ekki sem skjóta. Á ég að fara í það, að það? Já, hún er. Ó, já.
Ég hef fullt að trúa þessu. Hvað er að gera þessu? Vá, hvað Stefán er góður í þessum er. Stefán er að vera að trash taka þér. Á, frá, Stefán. Stefán. Á, frá, Stefán. Stefán, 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 Stefán. Stefán. Ú, Stefán. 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 Kastar, kastar. Þetta var hættalega fokkinn er. Mútu eiga þetta á hann er. Sjáttu. Mútu ekki tekað námi? Nei, við skiptum bara næsta. Okay. Þegar þú ert hann heitur. Þegar ég er hann heitur? Nei, þú ert hann heitur. Hvað minnur? Ég er hann heitur. Nei, þú ert hann heitur. Hvað séu? Ég er hann heitur. Já, ég bara sé að skiptum bara tveim eða eitthvað. Ég er búin að follow á Instagram, þeir eru góði strákar. Takk er að þetta verður, þú ert líka mistari. Þráin, mamma mín vinnur í Oregon. Hvað vinnur bara alls menn að andra? Tíu og einn. Og voru þeim með. Og fyrir minn smá. Það er ekki mér að kenna. Ég er loggaður um allstar. Það var stjórn að streaminu um iPadnum með það. Hentu sér eiginlega. Strákar, ég er einu að láta ekki streamsnap okkur eða? Hvað er sem fegur? Og fyrir hérna, og svo fyrir hérna í tíma. Ey, fyrir, höndurleikar spilar. Stefán, Oregon. Fyrir Stefán. Þessi hernatól og húsin. Læskum. Læskum. Þessi hernatól og húsin. Þú kemur ekki neitt hérna. Sem kom í vítjóðinu. Það er sama mús og sama hernatól. Gunnar, það reddi ég. Já, mér. Stefán og Ingi, ég rekommenda að kaupa Razer Death of the Chroma. Það er geðveik mús, sko. Þú vilt að hlýða? Það stjórnir sem iPhone-num. Þetta er svo snöggt, að tjekka það. Það er fokk snöggt. Tjekka hérna, tjekka þetta hérna. Hérna. Krísu fólk. Ég tjekka mig, hei, mér. Hei, komaðu að Discord. Ekki minnast það. Fá hluti heim. Hvað er þetta? Já, halló, það er ykkur komin á Discord. Blessa. Ert þú að spila með okkur núna? Já, ég er að spila með þér. Ert þú gamið þó? Já, ég er gamið þó. Blessa. Okkur hefði ég bara ekki neitt. Vá, hvað er tíu sem er betra að spila þess að tala? Okkur hefði ég ekki neitt. Hvað gerist nú? Retail, það er hvað sagði retail? Hvað með Tomato Tempo, Risky Reels, Wailing Woods, Wailing Woods? Það er svo Pipe Play, það er svo ég var ekki að móti að fara á Wailing, sko. Það er svo heyri ekki neitt. Wailing er svo mikil stærra að móta, sko. Heyri ekki neitt neitt? Það er sko það hús hérna, já, nei, þrjárið eitthvað fyrir með, hús hérna, hús hérna, hús hérna, hús hérna, og hérna undir grána koma. Ég heyri ekki mér, það var dætt allt hljóður. Hvað áttu meira? Segðu bara ynga, segðu bara ynga til hérna. Segðu græmmetismjólk, það getur það fyrir því. Hvilka það? Ég heyri þér. Gammi góð. Ég heyri, hva? Þú getur fengið sérstök. Headphone, ef hún notar Kona Ice Cold, hættir að hulsing. Næsti alveg eins að hún nota. Notar Kona Ice Cold? Alltaf mamma hans er að vinna það, þessi. Ég fæ samt afslöft þetta. Ef þú veist, út af mamma mín er að vinna það, þá fæ ég afslöft. En eftir afslöftinu er að kona. Lára, það er að stríma alltaf 50 dagar fyrir Oregon. Það er tvís. Alltaf fannig, er þetta að grínast? Já, ég kann ekki tala. Er þetta ekki grínast? Hvað færi, tvís að? Það er mistakar. Það myndi ég fá tvís að sem er afstóttinn. Það tekja þessu chest. Takk maður. Viltu minni? Það segja vinn 1000 dýbar. Viltu minni? Gammir þá. Já, takk. Ég er bara með eitt skitinn hunting-riffle. Æ, fuck, ég get ekki.
Fingurinn er ekki það slæmið, sko. Ég er með Rocket Launcher. Oddi, þú ert fokkinn mestari. Aldrei gleyma þér. Ó, ég er með SMG. Drepa eitt skot, oh, yeah. Eitt til skot í einu með einu Rocketi. Ef hún er að gefa 50 V-Bucks. Eina byssum mínu er Rocket Launcher, svo veist. Ertu að horfa á streamið? Ég? Já. Ég er bara að streama á streama hér á skjöldinni. Næs. Þetta ekki bara að finna streamin á fyrir tvo mánuð, ekki? Jó. Það er leiður. Við elskum við líka. Ég er að búinlega að taka riftið maður, sko. Það veit ekki sem þess að hann elskar þér út þannig ekki og við getur hvað sem við streamið eftir tvo mánuð. Hann er bara sofandi. Sofandi værið. Já. Hefur einhver byssu fyrir mig? Það er purple SMG í húsinu. Já, það er fulla byssum að má hann í keifinu eða hvað sem þetta. Ég er bara með einu sjokk. Ég ætla bara að fara, bara að fara til steppa. Það er líka hús hérna. Ég spila að dandum að skynna oss. Er ég búin að taka þessi kistinu það? Vistu með eitthvað næs fyrir mig? Það er purple SMG í húsinu. Er Stefan núna inn á símakampi eða? Hver er hún? Nei, ég er á Stefan þetta. Ok, Ingi, ég er með Big Pot og Mini. Ey, til þér. Stefan. Yes, sir. Hefur við light bullets? Ég er með 76, sem þau við. Ég er með 0 leika. Ok. Á, þú okkar ekki þá bara hérna. Það er smá. Ég kem. Takk. Óli, sitt kom frá maður. Óli, skýr snúti. Ó, hvað þegar verður til að finna það lama. Var það tölnina frá? Tölnina frá þér? Ha? Hvað sér þið? Ég heyrði ykkur tölnina sér fyrir eitthvað bakið. Ég skaut múst, ég skaut mig sjálf múst. Það er ekkur, eitthvað fyrir. Skaust þið sjálf, það er ekki gott. Ég með 5 bensins fyrir. Fingur strákar. Þú eru búin að lúta að finna þig. Já, ég er búin að lúta að þessu. Ég get rokkett að ræta þig. Nei, nei, ég er fínt. Hvað er að kemur góð? Yes. Ó, þetta er hérna. Hvað rast þú? Takk er að kostbrók og svo ég ætla bara inn í hringinn. Sigurd Bergen. Ingi, ég ætla með mér það. Þetta er Sigurd Bergen lóni. Hvað er það? Takk. Það er fokkin hella, ég vil bara sjá það. Þú mátt líka LA. Beint lukkinn LA. Stefan og Ingi. Skil ekki fólk til kvóta þetta lag. Akkurrið. Eða þú veist, akkur myndir fólk til kvóta þetta lag. Stefan Ingi. Akkur myndir ekki kvóta þetta lag. Það veist, af hverju myndir þú fór til lag? Nei, af hverju ekki fór til lag? Af hverju myndir þú fór til lag? Af því að ég bein fór í flug til landa í LA. Já, nú varst ekki að chilla með Jason Derulo. Nei, ég segi það líka alveg. Oddi er múin að fylgjast með ykkur eitt ár, ég fílaði. Herjá. Ingi, ég fílaði að mér það náttúrulega brullu fólki í sjöfnum. Ég ertu að fara að surprise. Góða stund í vassmann megin. Hvað það er gynna kjöld? Hver er betur lag? Gerðu það? Nei. Hjáttalega.
Ferðu margir svolítið hraðan með þessu? Og hverju? Ég er svona að skjóta mér á hún. Ah, þetta er örfningi. Gauir, ertu að hafa væið? Það er hella. Það er sjúkt. Það er sjúkt. Ertu að sjúka? Skil ég fór sér kóta með lag. Ha? Skil ég fór sér kóta með lag. Ertu að djúga? Ertu alveg að hafa í? Ingi. Já. Nei, ég er með Max Wood. Það er geður þetta. Ingi. Já. Hversu oft eru farið til alveg? Ég ætla að bjóða, sko. Hversu lengi bjóða? Svo eitt og hálft ár. Wow. Það er já, fokk maður. Ég kann ekki tala. Hefur eitthvað rockets? Nei. Hefur eitthvað rockets? Nei. Hefur eitthvað sniper skot fyrir mig? Nei. Já, ég veit það. Heldur ekki sniper skot. Það er snæpa skotin uppi, Stefán. Hvað er gæðan? Snæpa skotin uppi. Næs, ég kom að segja þér. Já, tók mig okkur. Hei, hérna, hvað er það fyrir Bixi? Ég er hérna, hérna, hérna. Stráka, þetta er leikurinn, við vinnum þannig leik. Bixi, hér. Já, ég er saman út. Bixi. Já, ég sigur á. Það voru bara á okkur í YouTube. Já, það fylgja okkur Instagram líka með. Inn í truknum. Er ég einu sem er blindur á? Það er ekki hann. Hvar er hann? Hann er hann. Bind áfram. Nice. Okay. Lock on. Það er ekki hann. Kill á Stefán. Nú ætlum ég að fá þessi sniper skot. Á henni er það. Það var sjokk en ég mynda sjokk. Ég er hverja mún. Ég er líka, ég er með sjö. Nei, það er fucking mikið skot. Ég er með nýr. Er engin sem af hverju sem að fekk mikið skot frá þessu gaurum það? Þú mátt fá medium bullet hjá þér. Nei, ég er með 585 medium skot. Nei, fuck. Ó, það er gæ. Hvar? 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 Ég sé hann? Ég sé þér ekki. Hitt hann verið, 60 shield. Halvón shield. Ja, drafann. Nice one. Stormur. Ingi, viltu skot? Ja, ég gott. Á, þú mást maður hafa verið. Á, ég takk. Viltu ekki skot í minni byrjuna? Æ, af hverju? Ég ætla að nota þetta fríftum. Á, hvað minni skot við það? Já, ég var minni skot. Hvað það var mín skatt, Ingi? Hvað ert þú? Hvað ert þú? Hérna, snúið við. Stráka, ég veit ekki hérna. Hvar? Upp á hillinum sá... Droppið það ekki? Geti ekki? Já, hvað bara svona ef ég sé að velta ykkur fyrir að fyrir koma svo langt. Það er út af því ég notu hennar frístótið. Frístótið. Og ég þarf að vara átjör eftir, koma svo. Vantar einhver skot? Ok, ekki skjóta á fyrir ykkur. Vandar einhverjum með eitthvað skot, eða? Nei, ég finn... Nei, ég er okkur. Ég dritaði á þá hérna hans. Hvernig þau máttu hæta að herra hnýttis mér umbæðum bara... Hæta það. Það er kamfær. Hvað er enginn þar? Enginn þarf. Vandar einhverjum að fara aftan að hérna? Spyrjum aftan að sem verið. Við gekkum svona sníka upp á. Það er ekki svita kamfær. Stefan, góði. Stefán, kóði, Stefán. Byrjuðu að kjöpa bara. Já. Eða, við sjá það. Já, ég er að fá liður. Þetta er reyðan. Það gæri, kom okkur. Eitt langt þær, nei. Hefða. Bóða. Sverju, ég hýst alveg til þetta. Það gæri það. Mér er alveg svona. Bara við erum á lífi og það er gott. What the fuck, hvernig með þessi gæði alltaf skjöðum? Nei. Ok, ég er í bíðbóttúrlæðinu. Ekkert. Unnsi er mættur.
Heitir Svo Ég ætla upp til að ég hann er ég hlátt þessu Ok, never mind Er það mér? Nú skiptu við tölum Það var fyrir bregðu þér Ó, gík ég Ingi brjálar Já, eina Alltast Við notum vera pítsupinning í þetta Last tölum Ha, já No jokes Ef að leiða fyrir meðanum að koma með Ha Ykli Nei, það er bara fyrir leikir Þetta er ekki að leikir sko Ég var að fá nýjan búning, reyð þessi Ég er búin að kaupa Oreo pakka What? Notaðu hérna Call okkar? Heller? Hvað pakkið það? Ég eini sem veit ekki hvað Oreo pakkið er Oreo? Snillt Keyptirðu netverslun eða fórst í búðina? Taktu myndaðið að hérna búinn og senda þú fyrir í story Oreo pakkið er Held að ég að tala um Ég voru þess að tala um textum Er það ekki bara að tala um textuguna? Strauður, þú mamma svona leikur, það geggja að leikir, áttu veilin það Áskurinn á 20 kills fresti Hvem? Fá 20 kills Já, veilin er góð staður Þú voru að henda í herndum Já, hvernig er bara 20 kills Það er ekki fyrir aftur í veilin það Þú erum eitthvað öll annað Það erum við feitar Fetal Það er Dalti Það er þess að lítið lúti Fetal Dalti Er þetta ekki margir sem að lesa það? Reistra Nei, ekki það margir sko, ekki á þessum drottíma sko Geturðu geðið mér tíu Notaðu kóðan ykkar Þetta er þitt Þetta er mitt það Já, með það Já, já Þetta er veikur Bjarni allir mættir, hefur hann notaði kóðan? Keyptur hún netverslunni? Meistari Þú voru að senda okkur Hann að Myndaði með hérna talan Myndaði Ölýsing Hann var að senda myndir á Instagram Æs, tóttu stækjum Það var ekki Það E-mail Það bara Þegar reyndir allir það E-mail aðeins Þetta er smá steikt að ég sé alltaf að segja svona auðlýsing en ég er bara að tryggja þú veist Ég er bara að tryggja þú veist Svo er þetta ekki vandræð Skömmulega Hvað er það að tala þig? Ég talaði þig Já Ég held að segja bara svona auðlýsing bara svona geða svona Random þegar við erum að tala um þetta Bara svona alltaf að tryggja þú veist Já Þetta er svona óreg voru að auðlýsa þetta Já Bara svona alltaf til að hafa það reyð Þetta er ekki kerð Það er líka byssu, ég er bara með Herðis, sjá Það stóð í þessum lögum, sérstaklega hérna svona Þegar það er auðvitað vatna þegar maður að vera varkar og Þess vita til auðvitað Kom svo Stefan Hitt hann Það er ekki neitt vatn sem horfir á Nei Það er eitthvað þegar Ég sé hann, ég sé hann Snabba hann ekki Hann misti 28, misti 28 Það er að vera mér Lalli, þú ert góð producer en ég er bara að koma með fólkið á þessu lagi
til þeirra. Takk er. Vel gert, meistari, Gunnar Frey, meistari. Hvað er vinur hans? Hann er vinur hans inn í húsinu. Vinur hans inn í húsinu, ég segi hann. Hér er koma. Default. Take default. Já. Ói, hann er svo ló. Ég er fama sæli. Nei, tvö. Ó. Hann er inni, uppi. Nokka hann. Vel gert. Stúk í því. Svona. Kom og svo. Vel gert. Sét var hann kláraður. What? Hvernig gerist þetta? Oh. Þetta átti ekki gera. Það breytist alltaf í fyrstu byssuna. Holy shit, Ingi, djú, þetta er fucking góður. Vel gert, Ingi. Þetta var mest intense 20 sekundir lífs míns. Herra, já. Herra, hann var á Hawaii og keypti heyrnartólið. Þetta er efni ykkur að frétt, sko. Keypti heyrnartól á Hawaii. Íslensk netverslun. Oh, shit, maður. Ég er líka mínu sem. Ingi, viltu minni? Ingi, viltu minni? Á Hawaii er eitt og... Ingi, viltu minni? Klukkuna Hawaii er... að degið. Er þessi greið bara tjúk? Ingi, viltu minni? Ingi, hinn er minni. Ingi, hinn er minni. Ingi, minni fyrir þig. Getur ykkur gera eiga á greiðar? Nú, laga ég þannig að fókin... Hei, má okkur ykkur lýlur ég byggja. Já, Mark. Hvernig fer ég, mér verður að fara sig í hérna setting hér? Þetta með að þú veist, hérna yndir á byssuna og hérna fer á túlið. Nei, ég held að hérna. Hérna, þetta er að tengdi í sko fyrstu byssuna. Þú verður að verður slóttur eitt í staðan fyrir... Í staðan fyrir... Bara síðustu hérna... Já, ég kann ekki breyta þetta. Nei, ég sé það hjá þér. Hérna fer þetta eins, sko. Hérna fer þetta í byssuna, fyrstu byssuna og svo teknikinn. Nei. Það gerir svona. Já. Það fyrir tilbaka. Fer það fyrstu byssuna. What? Það er það að laga með hana. Ekki voga þær að taka það. Ég ætla að eiga það. Ég voga það mér. Geð mér eitt frætt, maður. Það er hérna. Veitu. Erst þú ekki hérna? Ég er þér, brátt það. Ó, ok. Takk. Þú þarf að kunni að breyta þannig að... Æ, fólk ekki maður. Á einhver... Á einhver... Hérna... Sjokkana máta mér. Breyta hverju? Ég er ekki menn hennar sjokkana. Æ, ég með þannig að ég breyti aftur í, þú veist... Hérna... Ég á sjokkana máta fyrir þig. Síðasta... Fullt. Nú dætti brút. Fólk allt í mér. Þú sjokkana máta? Já. Það er hér. Ná. Ég er búinn að droppa þér. Gjör svo vel, það er hérna. Það er búinn að droppa þér, hvernig er þetta? Strá, Ingi, hvað er kerruna mína? Hvernig er streamið aftur? Kannski lögadaginn eitthvað? Herra, við byrjum að vlogga í apríl 2017. Hvað er kerruna mín, Ingi? Finnum við í syngin. Ingi er að fara í kerruna mína. Jesus, af hverju fyrir þetta alltaf í... Úps, ég er ekki að finna í syngin, sko. Það eru gaurar hérna, Ingi, það eru gaurar. Norður. Ég er að koma. Ég leið. Oh shit, þetta er þetta. Fuck. Það var ósynlegur og byrtu svo allt í henni og byrja að dansa. Fáin net. Oh shit, það snöggt. Þetta er svo. Herfið, herfið.
This is piece of shit. Þessi gæði low sko, hann er líka lýlaugur. Takk í hóður sko, hann var fela sig að dansa þessu. Trappaði. Það gæði hérna. Gæði, trappaði. Hann var ósynlegur. Hann ósynlegur sér alltaf. Trappaði. Ég ætla að trappa. Hann. Nei, ég var ekki tíma við. Geri þetta vinkuna þinn hata mig. Geri þetta vinkuna þinn hata mig. Herra, við ætlum að streama bara þá kvöldlega við... Fokk. Ega, þetta popt á mig. Popt á mig. Gunnarfræður er búin að spila þetta mikið með okkur. Vill ykkur annað spila? Ég get alveg lífa sko. Ef ykkur annað vill spila. En tjekka því þannig að... Ef við fáum okkar nýtt inn við teisunum þá kemur ykkur annað. Já. Ég teki bara að leika með hann eitthvað. Hvað gerist? Hvað er? Whips, fucking felt, kannar. Ég hefði ekki Gunnar, ég er Gunnar að tala eitthvað. Já. Hvernig að joinaði Discord okkar? Hello, PlayStation. Yeah. Já. Ég er lengi búin að joina það, sko. Kom inn í sultu, gæði. Já. Hvað er það, sko? Nei, það er gammel, sko. Hvað er það? Hvað er það? Hvað er það? Face kom í sprakk. Ekki sér. Já. Sveið mig. Sveið, mynda hann hei. Hei, er þetta Face? Tífum. Það er maður vinkum. Nei, nú droppum við í racetrack. Það sem lítið nú er eitthvað. Er þannig að einbilsa sér farið? Vá, wow, það var að koma nýtt donation og nýtt subscribe. Hvað segir, hvað vil ég droppa, guys? Ég var ekki að mæta að fara retail, sko. Eða að fara retail hérna. Veitu, erum við að fara racetrack eða retail? Racetrack. Ok. Racetrack, ég skrifa. Sett að droppa. Ég vil eitthvað testa nýjan, gæða. Jó, hann er tala svona. Getið þið sett JPEG af ykkur Stefán í hotnið? Það er þetta geðgöð mynd, setjum það. Hvart, JPEG? Myndum á það næsta leik. Hefur þú ekki gamlega hvað? Jú, við erum saman að Discord. Það veist, ég er núna gunnið sér, sko. Það er okkur lagunum. Stefán, heyrðu þú ekki í gamlega hvaða? Ég heyri hún. Hvað? Þannig að mann er svona in-game. Hérna. Sorry, ég lakka. Ég er alveg að þetta er 40 eftir þess að það er... Það er að vista. Það er... Já, ég fór í fyrir 1 og 2. Thank you.
Oh shit. He's on me. Ég er í smá vesinni. Það er það mínu spölinu. Ég er í smá vesinni. Gunnar. Það er stef. Nei, Stefán. Nei, tillit. Hvað er þetta mjög stef? Stefán. Nei, strakk. Við erum 25. Stefán er spartur bara mig í ámá. Er þú ekki sprænt að sitta þú? Yeah. Fáðu þessu líka spartur mig? Já. Yeah. Já. Jú maður. Nice. Ég var að sem hundi á streaminu. Mestari. Þú varð að gefa mig pops ekkert? Já, Geir. Hættir ekki venjulega pops ekkert? Nei, óreg og pops ekkert. Það er mér að sér. Ég á að vera passa þeir, þú voru að passa þeir, það er auðvitað. Ég á að vera ekki á popsocket. Það er þetta? Það er þetta? Jú. Já. Bó. Hvað er það? Hvað er það? Það er rétt í það. Bóms, bóms. Við erum að fara yfir hotmaktur. Það getur að lúta það? Bóðið. Bjarni, ertu ánægður hérna? Það er eftir að lúta hérna, svo það. Þannig. Við erum það að skólan. Ég vildi ég var í skóla líka. Hvað verður þau svo riftið? Stefán, já, ég gerði það smá. Ok. Ég er smá ekki. Ingi. Ingi. Áttu mikið eftir að lúka það? Ingi. Já. Áttu mikið eftir að lúta það, komið. Græð mikið. Eftir að lúta. Nei. Á, neða, riftur með sem við getum bara. Það er kannski gamalt, gamalt kó eða eitthvað. Ég? Já. Gett. Ætli. Tíu. Á, maður. Koma þú, Gunnsi Bía. Vítur þeir. Þessi það er svo illa lítið hægrundur, maður bara hérna að hægra. Oh shit, það er að skoða mig. Oh shit, það er aðra gæjar. Eitt, eitt. Ætt. Já, hann dróði eitthvað. Hann dróði eitthvað. Strugar. Já. Hvað? Ég þarf að fara. Ekki mál. Ok, fæ. Fæ.
Viltu nota einsinn að trú við? Spurningum ekki. Báðu 50% afslátt af Plantronics heyrnartólum með kóðanum ICECOLD15. Fyrir kannski hafa bara ICECOLD þegar? Ha? Varstu því sem þú vil bara hafa ICECOLD? Ekki ICECOLD15? Ég sagði það við hann og hann sagði hann geti ekki haft tvo kóða og hann er þegar búin að gera það með hann geti ekki breytt. Ætlar ekki að bæta ykkur öðrum við í partíða? Þú búin að gera það, erum við að koma. Ice Cold Billy Popsucker. Það er við eigum Popsucker frá Oregon. Fast ekki að vinna sér. Já, Popsucker frá Oregon. Party failed to connect. Þú vil það hvað? Já. Er mínur góð? Hvernig popsokert eftir að tala? Engilt kaffi eða? Það er ekki til kaffi. Er ekki til neitt kaffi? Nei. Það var það við sturt og eftir. Ég setti þarna fyrst og stund. Þarna það sem er utan á kaffið. Það er búið á borðið hjá og hann að simbra á það. Það er fyrir. Sko, hann skulda með svona 20 pakka af hann að kaffi sko. Já. Hver? Þetta er fáulegt til að þetta gerir sko. Það er gæði sem unnaði líka. Og drekka kaffi. Af hverju laggar þetta ekki þarna? Það er gaman að gera auðvitað með 14, 15 held ég að heitir. Ametsagan! Halló Ametsagan! Heyrið þið mér? Já, sure, jú. Já, ok, gott. Var gaman að gera auðlýsingu með 14 og 15 eða hvað sem heitir. 18 og 19? Já, þá. Hefur þú séð henni í sjónvarpinu? Nei, ég hef bara séð að ég auðlýsingu með mér orðið á YouTube. Nice. Hefur þú séð okkur verið að leika auðlýsingu og tala saman eitthvað í hérna FaceTime? Gunnar, hvað er partíð? Ingi, maður sér þig? Ég var partí snöggur þig. Hlín? Já. Það ekki? Ó, jú. Það er hlínur sem ásum tölvið. Þetta er heldur að gera. Það er sem þetta. Þessu eru season 5 sem ég klara. Hvað? Þessu eru season 5. Þetta er sér bara það. Ég er bara að veita. Ég þekki það. Ég landa að búið þessar. Já, Ahmed, what are you doing? Við það eru gæst. Það er hversu splöytan. Er ekki föstu dagur á morgun? Jú. Fortnite læst um alla fimmta. Ég er bara með pistol. Hvað er margir gæður það? Svar, komið svar, svar. Erum hvað? Komið. Ég er að drita fullu. Þegar sem var kondi.
Ég er að drita fullið. Komdu! Ég er að drita fullið henni. Var sem að drita fullið? Ójú, hann missur mig. Ok, hægur meina. Fuck, ok. Næs, ég er að Það er gæður, það er gæður. Svo þú, eða? Ég var. Það er stið dullur á það. Það er að rífa alveg. Það er að koma. Ok. Hann fyrir ykkur ekki. Og pátu þetta hann er uppi. Drepan, já. Og svo rífaði mig. Það er búinn drepan það? Já. Það er enginn að rífaði mig. Nei. Gami Kó. Hvað heitir þú, Gabi? Gabri. Gabi. Ég skil það við Gabri. Þú er að hvort eitthvað viltu? Já, getur þú viltu með þér. Ég sé undringar með einhverju FaceTime, annar hvor... Já, það var svolítið það. Ég var að... Það fyrir ekki koma! Já, ég er Mekkel. Hæ! Gaman koma fjögur og... Ingi Mekkel. Hún er 0-1-4. En Ashman, hvað er hann? Ó, það er bíllinn, það er bíllinn. Hvað er hann? Hvað er hann? Er hann á hreyfingu? Já. Í hvað? Hvað er áttina? Hann er í 30. 30. Ú, hitt hann 7. Kom við þetta, komið bílinn. Já, var tók á bíl. Nei, fyrir til hans. Það veit að stefa eitthvað við bara að lúsa hennar. Hver var? Við erum einu sem við stöfnum endur á hvað er. Já, þú tókst bara allt. Eða. Loot stealer. Það er þetta góð, sko. Það er loot stealer. Ó, við erum sem bara hoppa hún í. Og þú kom bara inn í hringin. Það er náum fyrst í Stefán. Ég er góður, ég er á mín megin bíl. Eða ekki. Nei, hvað þú, tökum beint bara. Hvað séð þið? Það er alveg á einu bíl. Já. Er ég að fara í margar hringi? Ósh, hver var að snæpa? Ósh, shit, þeir eru aftan okkur. Ég sé hann að það er það. Dótt í henn. Já, ég er að dæja. Ég er að bara hýla. Shit. Það er það. Oh my god. Ok,
nokkaðan. Fokk. Það eru tveir nokkaðir. Einn óskinn eftir. Þannig að hann var að klára styrir. Nei, ok, það er annað gæðir. Nei! Þetta er jöfnir þins anskotins hrvítis, hann er jöfn. Þú eru eiginlega eitt þessu fyrir mig.